Haino hai ani live stream bo onek dini pore tini norok bwskango norokni mobile screen o ma phaikha kok sanani bagwi. So bahai tongbai lai joto ani bayap song, please comment khe sadi. Bwsapso phaikha ani live stream phaimani bagwi joto ani bayap songno belai no hambai yapharo. Kha bai phai kaham, welcome jotono. So please comment khaidi sabso phaikha. Tini haino hai norok bwsa kok lam salainani bagwi kok thai thainwi norokni bwskango ma phaiphikha. So norok kaham no tongnai hinwi ang kha khlaio joto bayap song, takhuk tai bukhuk song. Bahai tongbai lai please kisa comment khe sagradi sabso phaikha naigrana kho tini. Ani live stream phaimani bagwi all viewers, takhuk tai bukhuk songno belai no hambai. Ani voice clear da phaikha, please sagradi ano, ani voice jodi clear hwnkhe ba ano sadi. Jodi voice clear ya hwnkhe ba, guys, please comment khaidi sabso phaikha. So thank you so much joto ani bayap songno. Ani live stream phaimani bagwi belai no hambai, but comment khaidi, norokni comment ma khe belai no khusi wngnai, norokni comments ni mutabik kok ma sakhe belai no khabang tongthok phaio, joto ani viewers, all of you guys, takhuk tai bukhuk song. Ani voice da. Ani voice da. So bayap song bahai tongbai lai please comment khe sagradi sabso phaikha ani live stream bo. Hi, hello, hi dara, hello Onir, bahai tong. Onek dini pore bai tini, kaham tong sagradi do. Belai no hambai tamo rok khlai tong ani live stream phaimani bagwi. Bahai tong sagradi do please. Mai rwjaka Onil bai, hwnkhe tei joto viewers, takhuk tei bukhuk song, all of you guys, norok bahai tongbai lai, please comment khe sadi. So, hi guys, hello. Thank you, thank you. Ani voice clear da wngkha Onil bai, ani voice clear da phai sagradi please kisa. So guys, thank you so much. Joto ani bayap songno takhuk tei bukhuk songno ani live stream phaimani bagwi belai no hambai. Bahai tongbai lai tini kok thai thani clear dara nini khorang. Okay, belai no hambai. Response rimani bagwi, takhuk Onil. So guys, please comment khaidi sabso phaikha. Phaidi chwng tini kok thai thani selanai. Ani live stream ni bisingtwi kaham no dara. Okay, belai no kaham kok. Belai no kaham kok hambai. Mai rok jaga sagradi mai chaya kho, acha mai chaya kho. Okay, kok kwrwi. Hwnkhe jora turu turu kha mai rok sadi. Hwnkhe all of you guys, thank you, thank you so much. Ani live stream phaimani bagwi phaidi chwng tini chini Tripura hasteni kok rokno twiya kono chwng kok thai chini share khlainai, kok salainai ani live stream ni bisingtwi. Onek dini pore. So thank you. First of all, like khlaimani bagwi. Yes, clear dara. Okay, okay, kok kwrwi belai no hambai, belai no hambai. Sampili, bai Sampili like done, Mithun bai. Okay, bai, thank you so much. Like done khlaimani bagwi bai belai no hambai. Hwnkhe bahai tong sagradi bai Sampili. Bahai tong, kaham tong sagradi bai Sampili, please. Wok do paitu bwkha nung sagradi wok, wok ma busu paitu kha. So all of you guys, please comment khaidi sabso phaikha. Kok thai thani tini salanai Roton Debbarma. Hello, sir, chwng kaham no tongo. Okay, belai no hambai, takhuk Rotono comment khlaimani bagwi sir to rina nangya ano, sir ta ringdi, but nini buphai hwnwi ano, brother, suto bai biya borok bai hwnwi ano ringwi mano. Okay, da Roton. So, chini bai saka ang kaham no tabuk, tabuk no mai chai paio. Okay, tongwi bosong mai chakha bai, comment khe sagradi tai, Corona Riang. Hello, Corona sis, hambai, hambai. Tai phai kaham ani live stream phaimani bagwi belai no hambai. Ang tabuk no just live stream phai drop. So guys, please comment khaidi ani live stream phaimani bagwi. Je on, je joto katalog hwnkhe ba please subscribe khaina bagwi ta pokdi. Like done, thank you, thank you. Je je like khlai jotono no hambai. Wak tubu kha masa. Okay, busu khe tubu kha bai sagradi do kisa. Malaya balo kha dara. Malaya balo kha ang live stream go phainani bwkha kwrwi tongwi khibiwo. Manani bwkha kisa tamo hai ma tongo ta ang phaijak ya hwnkhe tini khe kisa. Do aswk din pore ani subscriber songma viewer songma baksa kok sagana khe tini phaimani ang live stream o. Okay guys, thank you so much joto ani all viewers song, please comment khaigwi sabso tong. Tai phaidi chwng tini kaham hamya tai motivation kok rok salainai tai Tripura hasteni tabukni present situations bahai choli tong tini Tripura hao oboni regarding chwng kok salainai, kaham hamya chwng share khlainai ani live stream ni bisingtwi phiyaba. Phiyaba norok jodi comment khaiya hwnkhe ang keboni comment no, ang ani bukhukni babsu kok phaiya wngnai. Norok comment khaidi, norok kok sungkha hwnkhe je norokni kokni bisingtwi se ang bo kok sanani bagwi belai no khapang sanangwi phaio, kha tongthoknai. Otherwise ang saichung le bumsuk borokni kok aswk phainai ba na. Hwnkhe so please comment khaisa di, bahai tong tai satung tabuk tungphangmani kabang da wngwi tong, tabukni weather bahai choli tong, hwnkhe aboni bisingo Aboni bisingo tabuk chini Tripura present situations bahai aborok please kisa comment khe sadi. Ani live stream bo please jotono no hambai yapharo, phai kaham yapharo. Jodi ani video no chajak kha hwnkhe please norok like khaina bo kita pokdi, like khaina options maya khe ba saka o three dot tongo, oro click khe di, then yango like ni options manai. Tai ani channel o kwtal hwnkhe please subscribe khaina bo kita pokdi, tai subscribe khaima loge loge bell icon o click khaina bo kita pokdi. Please guys, wak bahan, wak masa 7800 ma rwkha hai tamo. Hai phano belai no wak kaham tai kotor. Okay, kaham kok no belai no kaham bai ang nai tongo nini wak bahan no. Tripura tungma mar tako. Okay, kok koroi, dara tungmar to jor jaga tungo, ang tongmani jaga o belai no tungo. Bosu degree Tripura to saimya, o jaga o le 46 degree rok choli tongo, 46, 47 jora jora bo 50 kawi thango. Amsuk khai tongphuru ang tongmani jaga o. So kok kwrwi satungo kisa okhor ya swkang bo kisa norok nai okhor di ki satung jora o sati kwrwi hwnkhe iba bokhorok ri khaya o ba kheno ang kaisa jaga samung nango hinwi thangkha hwnkhe no chwng okhor thangkha khe simi wngya hai da na, yaksi yagra jebo naisik di tamoni bagwi satung bo belai no kutung o satung kutung o chwng jodi okhor khe chini tomo tomo tabuk bokhorok mihimnani chances tongo, blood pressure bo barinani chances tongo. Hai da borok bokhorok mihimbai kone klainani chances tongo, abono norok bo jotono khel khai bai di. Hwnkhe joto friends kaham de tong bai. Okay, bai Sampli saka joto friends kaham de tong bai hinoi. Am pore khe saka bai mwnai Corona saka satung mani belai mar dara i satung bo belai no ang tongmani jaga bo. Ang tongmani jaga norok biswas khai krak. Thampui se kwrwi khe thampui, thampui kwrwi khe norok biswas khai krak. Amsuk kutung. Ang miya o ma uanakha, agi o ang thupru onek thampui tongo ani room bwta. Onek thampui tongo, hwnkhe jephru ang coil rok sokya hwnkhe thunani muskil wng thango, amsuk satung, mane sorry, amsuk thampui. Tabuk hwnkhe le ang coil sokna se nangya, ekdom thampui masa bisi kwrwi kha. Mane tung phrwngma bagwi thampui bono thwi pai kha, amsuk kutung o jaga o. Plus, sorry, 46, 47, tini khe kisa kom, tini khe 44 hai rok ta. Hwnkhe Roton bai, ba jaga, bo jaga ba, acha, ang tongo UP o tongo, UP Uttar Pradesh, Uttar Pradesh belai no tongo, Delhi, Uttar Pradesh, am hai rok. So guys, thank you so much. Tai guys, rong please comment khai di. Mai rwjak kha Mithun bai, i bai ang mai chakha. Ang tabono mai chabai akono ready wng phai drop ani live stream o norok baksa kurunani bagwi tini onek dini pore ang live stream o phaikha. Norok baksa kok sanani muchungwi norokno kisa kaham kok rok share khainani bagwi. Amo balukha live stream o phaiya ang jora to tongo phainani bagwi. Phiyaba kisa problems ni bagwi, sorry, kisa problems ni bagwi bolte, ani samung, office ni samung ani horo 8ta, 8:30 baji thango. Hwnkhe amo pore khe ang tei jora manphano ang khainani bagwi bwkha phaiya wng tong tei khipi. Live stream rogo phainani bwkha kwrwi content rok kamo mano. Sanana muchung mano bwkha kwrwi hai tong ta. My boys Kokborok YT kaham da dara i ang kaham no my boys, nwng bai do secretary munai, kaham da tong nung khai i em malo bile tamo live khai liya. I bo bo haino ang bo mane chung kuni kuni no live rok le khainani bagwi bwkha kwrwi tongkha ta. Bo bo haino ano sao live rok khainani bwkha kwrwi kha YouTube rok chalokna muchung liya. Hwnkhe ang bo sao bono it's okay no problem nwng chaloknani muchung ya hwnkhe ba nini bepar hai da na. Hwnkhe jehetu chung amsuk YouTube rok khaiwi to ang bo amsuk nangya na, hwnkhe phano bono ang sao nwng khaina muchung khe bo khai di, nogo wifi tongo, net ni kuno problems kwrwi, hwnkhe khaina muchung ya khe no problem. Abo nini bai nwng, ang bo amsuk khaina muchung liya, bo amsuk khaina bwkha kwrwi wngkha tamo si kok hwnkhe. Hwnkhe kok kwrwi bo bo jora osto se suru khainai chengnai. Hwnkhe obviously tai chari rokni bo exam choli tongo bini, abo bagwi si bai do. Hwnkhe bai samle sakha corona mai da chakha, okay bai corona mai da chakha. Kaham no ang bo dara, okay belai no hambai guys, please comment khai di. Hwnkhe jotto ani viewers takhuk tei bukhuk jon ang hai hai norokno muitu khai rina muchungo. Ani o video no please norok like khai, like khai di, like khaina options maya kaba saka o three dot tongo. Saka o three dot tongo, oro click khai di, then click khaima loge loge bell icon o click khai di, then yango like ni options mannai, ang like khlai di please. O Dinesh Vlog, okay. Sanja kaham brother, brother tabuk no duty ni hai drop. Okay, kok kwrwi, sanja kaham no bo. Belai no hambai, takhuk o Dinesh, nwng tomo samung khai, tamoni duty phai, nwng sagra rano please. Tai borok tongthai comment khai tong, takhuk o Dinesh, belai no hambai nono ani live stream phaimani bagwi. Hwnkhe nwng nini vlogs rok bahai, nwng kaham bahai video rok swnam, please sagra rano. Nini vlog rok tongkha khe nwng chini bai Sompili baksa, bai Sompili, bai Corona song baksa nwng join khaimano bobo support khainai tongo. So please norok joto ani bayap song, ani takhuk tai bukhuk song, ang lai thamani sal logo video upload khaio, video viral khaio, tamo mane chini jekono any ang motivational video rok sanang ba hwnkhe o video ni bisingo norok naikha hwnkhe ba bahai ma tongjak kha eba oro ani kuno topic o satani mistake da tong, amo rok norok kisa ano guide khlai kha hwnkhe ang belai no khusi wngnai, tamni hwnmale amo hai khe norokni guide ma hai khe si ang teibo kokrok sanani bagwi chanai, jodi norok uansukha khe nwng kok samani chaya eba nwng kok samani belai no chakha ba amhai kokrok hwnkhe mane, video swnamkha khe ang ani mistake no ang phunugwi mano ta, amo se kok hwnkhe. Okay, bai Sampili saka khai phano kuno wngya ble, abo waisa waisu haino haino kha thuyo. Nai bai, kha thwimani kok ya, actually do kha thwimani kok ya, but bwkha kisa tom hai ma tongkha ta, mane live video rogo amswk phaijak ya hai de na. Ek to bini chwrai rokni exam bo choliwi tongo. Hwnkhe live video to phaimano exam ni bisingo phano 1 ghonta 2 ghonta live video phainani tongkha ba. Phiya ba kisa ang bo haino phainani muchung yang tongkha. Live video rogo tom jani bwkha saisi maliya tom jani ang phaina mane tom sanai. Chapsi maliya ang. Ang jephuru live video phaio aphuru ang kaisa kaisa kokno motivate no kok twi ang sanani bagwi muchungo, phiya ba kuno kok kwrwi topic kwrwi khe ang phaina muchungya hai ta. Hwnkhe bai Sampili saka mui songna nai tongo. Okay, to mui songna nai tong ba, mwnai Koruna sakari please. Kisan saka, hello Kisan, nini para biyang la dara? Acha, ani para Komolpur, nini para boro wngkha, Kisan, please sagra de. All of you guys, please comment khaidi, sab sab phaikha live stream o. Sab sab phaikha, please comment khaidi, norokni comments ma khe norokni kaham topic, kaham kok no man khe ang aboni reply khaina bagwi muchungnai, aboni kaham kaham kok no chwng sanani bagwi muchungnai. So guys, please comment kijiye kaun kaun aaya hua mere live stream mein. So thank you guys, jo bhi aaya hua, jo bhi my dear friends, all YouTube families, jo bhi aaya hua, sabhi ko dhanyabad kehna chahta hoon mere live se aane ke liye. So agar mere channel par naya hai to please subscribe kijiye. Ang guys, ang norokno tei kaisa. Okay, bai Sampili, bai dara, bai dara mui songna do chicken. Okay, okay, songdi, songdi. Kok kwrwi o Koruna, ang le chai paikha. Okay, bai to chai paikha. Kisan saka tamo job khlai sa dara? Ang job khaio, but kisa security reason ni bagwi ang saimaya wng tongkha nono tabuk mwnai Kisan. Ta joli di please, abono ano mind ta khlai di. Ang ani tabuk nwng chongkha na ki bini tom job khai abono nwng bo ano share khaimaya. Abo tomo jat. Amo hai khe ang share khaimano share khaimaya mai kuno kok ya, but social media twi eba online live stream ni bisingtwi khe joto kokno share khainani bo chaya ang nai ta na. Hwnkhe jodi amo baksa kok sanani muchung kha hwnkhe teibo kaham ni kokno twi hamya ni kokno twi ba saimano muchung kha no problem, ang nono sai khna dini ani Facebook tongo, Tiprasa, sorry, Mithun Debbarma Tiprasa ang hino. Ayang teibo norok amo baksa communications khaimano o jaga ang norokno joto sawi rinai ki ang tomo job khlai, boro tong, tomo samung khai. Hai da na? Okay, Odinesh ngo YT saka dara tabuk ni kwtal viral video rok no sana muchung bura rok bai tai under Y rok, under Y rok. Acha, bura rok bai. Acha, kok kwrwi, YT boys, nwng ano comment khaidi, kok kwrwi sai mano, nwng ano sungwi mano, ang aboni tei video bo bwnamkha, ang video bo sanamkha, ang tini o topic no sanai kok kwrwi, tei comment pori gana ko ang takhuk Odinesh ni, brother, ang khai Bangalore part time job khai tongo, software customer care, o, okay, kaham de tong, nwng khe, love you brother, okay, thank you so much, I love you too, belai no hambai, Odinesh, thank you, nwng kaham khe tongni je jaga tongo, kaham samung tangdi, bas, kaisa kono uansukdi, ang jesa jaga phano tongwi samung tangnai, ang je khe phano tongnai, but poila saka ang Tiprasa, tai ang Tiprasa ni phesingo saka boriya focus, kaham focus no ang khainai. Okay, a kokno twi nwng sob somoi samung tango yapri seli ang, sorry, ang je phano samung tangnai, o samungni bagwi chini Tiprasa dophani bukung tolabo wngyani bagwi amhai samung tangdi. Je samung tangnai, o samungni bisingtwi chini Tiprasani bukung tola wngya wngna bagwi jate Tiprasani bukung sob somoi kuchugo kanai jat. Amhai samungno khaidi, sob somoi je kun jaga bo. Guys, please comment khaidi, sab sab tong. Chini takhuk boys, tamana, my boys, Kokborok YT je kaisa comment khaimani, o comment no nwng ano reply khaidi, please. Ang sanai tabuk o comment ni bisingtwi. Tabuk ang sai khna dinai, ang lai khaimani salo kaisa video banokha. Nwng tini superstar wngnani bagwi hai da na. Tabukni dino, 1 minute, please, sorry. Tabuk chwng jotono sai mano. YouTube ni platform, emon kaisa platform chwng income khainani bagwi, onek aro kaisa income ni source chwng kaham mano, kaham kheno chwng income khaina lama mano. Phiya ba omo income khainani hinwi chwng nijini sakno chwng hamya khaiwi, hai da, nijini private part no, eba nijini private tongmungno nwng amo hai khe social media phunugwi nwng income je khaimani abo belai no chaya belai na. Chwng nugwi tongo, lai thangmani salo ang aboni tei kaisa video banokha. Khoroksa tongo kaisa Punit hinwi kheno, onek bo nijini sak sakno superstar hinwi sao. Jemon Punit hai da na, hwnkhe o Punit wngkha bo tamo khai, bo naidi, chini bini sago atarok lukhaio, hai da, Harpic khlaio bini sago, jora jora underpant kanai kanai video swnamo bo. Abo ang kaisa bini do, chini Tripura ni, chini bukhuk jesoni kok ang sa saya ko, abo ang sanai. Abo no nai tongdi, abo lama rogo okhol thango, harpek bwtwi o kwlaio, harpek bwtwi bai thungo, hai da five star. Tabuk bini tomung no jodi bo jodi ama khe video swnamboi, bo super star wngwi thangma hwnkhe, je motivational video swnamnai, je kaham kaham vlogs baroknai, borok khe tamo wngsinai. Hai da. Hwnkhe bini tomung no, bini abono jodi kaham hinwi jodi bini tomung swrwngwi kono tabukni chwrai rok jodi swrwngwi borok bo kobor hai khe video swnamna thang khe tamo wngnai. Tei kaisa kok tabuk chini Tripura hani sao no khoroksa bukhukjwk norok jotono nukbai khena. Nijini bathroom o tukumani jaga o open camera ni bwskango video banwi akoroi tuku. Nijini private part no sabon bai huwi phunugo buino. Mon ama khe video banwi akoroi tini bobo jodi superstar wngwi thang mankha hinkhe, bobo jodi superstar wng thangkha, star wng thangkha, bini tini 400, 500 subscriber tongano. Khana bini 1000, 2000 subscriber wngano, 10,000 subscriber wngano, lakho subscriber wng thangano. Chini future ni chwrai rok tamo wngnai bini tomung no nukha hinkhe. Sao porinai muchunai. Tabuk ni dino chwng jotono sai mano poriwi busu chakri manai ba na. Poriwi koijona chakri man ba. But kaisa kok ang sana muchungo poriwi koijona chakri man ba hinwi chwng poriya tongnai. Amo kuno kaisa reason ya. Bujikha? Porinani chwng nango, chwng pori khe chwng sinai. Chai chakri manthok maya thok abo chini focus ya. Chwng poila khe tamo chwng sinani, giyan manani, sai manani, abo joto pora o se. Hinkhe chini bukhukjwk takhuk tei bukhuk chini future ni borok tamo sanai borok. Tini chwng amswk kosto khai porasona khaio. Teibo chwng stars wngwi maya, teibo chwng rang kamai khai maya. Baksa baksa vloggers rok tongo. Chwng amswk khai satung, satung kiring kiring buino entertainment khaina bagwi, buino mwnwi dinani bagwi, buino tongthok dinani bagwi chwng video swnamwi tongo hinkhe. Phiya amo se chwng jodi superstar wngwi maya, chini viewers maya, subscriber maya, chwng lakho rang kamai khai maya hinkhe khe. Kintu je borok nijini private part no buino show khaya khe jodi superstar wngwi thango, lakho subscriber manwi thango khe chini je thinangni chwrai rok tamo uansuknai, ang bo omo hai khe samung khai tamo phai da wngkha ba, ang bo bo hai khe video bano khai je amo rang income khai mani bini borok bo haino uansuknai. Hinkhe oro sabo swrwngnai takhuk chwng, nwng ang, nwng nini bwsa, ani bwsa, bini bwsa chwng jotoni bwsano omo hai tomung hamyano swrwngnai. Hinkhe o tomung hamyano chwng bahai khe bathaknai ba? Nini mobile o phaikha bwle, nini mobile o notification phaikha, nwng abono avoid khai di. Tini nwng bo nainai, ang bo nainai, bo bo nainai, chwng joto pai borok nainai, amsukno o YouTube channel recommend wngthanai. Chwng jesuk nainai, bo amsukno bini subscriber bariwi thanai. Hinkhe amo hai jinis rokno chwng avoid ma khainai. Kintu ang tabuk kaisa kok sanai, ang kaisa comment pori gana, ang pori ang reply khainai, comment no porina nango jora jora o hai deba na. Phiya ba norok comment khai toni ang saiman dara, dara ani khe 103 subs wngjak se. Live stream khaimaya dara. Tamoni khaimaya tono se live stream, live stream khaimano. 50 abo do ang nini channel o ang visit khai denai. Nini channel ni bising twi, okay, apore khe ang tabuk comment khainai gana, hingke apore khe Bai Sampuli saka thik no tongo hinwi saka, okay. Hingke chini kharlaio. Yes, yes, ang aboni video bo onek bano kha, takhuk Roton, hingke aboni topic no twi kono ang age bo saka, but ang tabuk kisa sana nini o kokno twi kono, phiya ba ani je tabuk je continuous topic tongmani ang abono kisa continue khai pai ri gana do. Hingke Olok, hello Olok Monai. Okay, Bai Sampuli saka hello Olok Monai no please comment khailai di norok jotono. Dara tabuk ni jora kaham kaham phurunai rok no support khainai kwrwi. Yes, yes, ang sai tongo o kokno twi kono, YT, please, ang sai tongo, belai no hambai nwng abo samani bo. Hingke je hamya, je hamya khe phunuknai rok si, phunuknai nai si video naijak, naijago, naijakugo. Okay. Hingke wngkha saka, o Dinesh saka, brother, brother, ang ani life bo kaisa no government job khainani muchungo. Okay. Kok correct, belai no kaham government job khainani nango. Yes, bai saka, yes, ang le kubui no abo hai no naina hamjakya. Abo tini tongo bai. Tini naidi, bo tini nwng bo naino, ang bo naino, bo bo naino, amai kaham video no. Okay. 10 jona naikha khe, tei 100 jona thani YouTube tamo khainai, recommend khainai, hai da. Tei 100 jona borok jodi naikha khe, YouTube tamo khainai, tei 1000 borok thani recommend rohornai, hai da na. Bini subscriber barinai, amsono bini views barinai, amsono bo income phainai. Ang tabuk saya ki bini income, bini income no nugya konoi. Ang bakhao hamya wansugo, ang joli jago, are bui income khai to nwng tamo kha ba? Ama hai khe ama hai ya. Tabo ang sanai khe bini mobile, bini icha, bini life, bini icha. Jehetu bini bwsai bono ama hai khe video sanna bagwi permission rwi tongo. O jaga ang sanai sabo. Kintu kaisa kok wansuk nai di. Bo tini income khainani bagwi, kaisa income khainani bagwi ama hai khe samung sitra khai video ba sana bo upload khai je viral khai chini bukhuk jwk chini takhuk jwk. Bini nogo bini bwsla bo tongo, bini bwsajwk, bini bwsla bo tongo. Jorao bini bwsajwk bwsla jodi tol khai hinkhe, tolmani pore, bo omo hai khe, bono kaisa kok sungkha hwnkhe bini bwsajwk sono, "Nini ama le agio bathroom bo open camera ni bwskango tukuo, bwsa khuwi buino phunugo." Hai de. Hwnkhe ama hai khe video bano khe norok chario, ama hai khe norok, tabuk norok omo hai khe tongo. o kokrok jodi borok tolmani pore jodi khana kha hinkhe ba bini dolrok jodi sawi di kha hinkhe, aphuru tongni wngno bono obosta. Aphuru tamo wngno borok sak sakno lachima se pai wngnai, kotok sore thwinani muchungnai borok sak sakno. Hinkhe so please takhuk tei bukhuk chwng, ang saimano YouTube o kaisa income khainani lama belaino kaham. Hai da belaino kaisa platform YouTube ni bisingtwi chwng lakho taka income khaimano. Phiya ba lakho taka income khaimano hinoi hamya video no chwng focus khai kano lakho income khaimani o rang abo tini khana abo bai chwng mungsa bo khlai maya wngnai. So amo hai video no avoid khai di. Nini bwsa tongo, bini bwsa tongo, chini bwsajwk bwsla kanani, nok kanani, parani borokno chwng kaham sikha rina bagwi chai tongnai, kaham guide khaina bagwi chai tongnai, naki chwng hamya. Hwnkhe amo hai video no income phainai khe nwng tei chini takhuk chwng, takhuk tei bukhuk je future ni chwrairok, borok boro thangnai ba, borok bo bo hai kheno video swnamna bagwi chai tongnai, hamya video no share khaina bagwi chai tongnai hai diba. Hwnkhe amono chwng ma uansuknai ki amo hai jinis no chwng avoid khainani bagwi. Tabuk ang sana thangkha khe ano bui baksa borok hamya chongnai hai da na. So guys, 36 viewers, so belai no hambai jotono ani live stream phaimani bagwi. So please comment khai di, norokni comment ma khe norokni comment ni bisingtwi kok ma sakhe belai no khuchinai. Tai ani live, ani video no chajak khe please like khaina bagwi ta pokdi. Like khaina option nai khe saka o three dot tongo. Oro click khai di, then yango like ni option manai like khai di. Tai all guys, please ani channel jodi kwtal khe ba subscribe khai di. Subscribe khaina bagwi ta pokdi, subscribe khaima loge loge belai no, sorry, bell icon no click khaina bagwi ta pokdi joto ani all viewers song. So kok khe hai se, amoni bagwi tamo bini life, bini mobile, bini se, bini bwsai bono permission riwi tongo hai da. Kintu joto bwsai ama khe permission riya, joto bwsai ama haiya. Phiya ba chwng uansuknai khe tini khoroksa kaham kaham, jemon tabuk Bai Sompili wngkha hai da, tabuk Bai Sompili nai tongo. Tabuk thaijungo sabjani ano saka, ek minute o kisa, toniko Alok Debbarma saka. Bumsuk kaham kai video rok banokna borok hai da, chini vlogs banogo, kaham kaham video no, education video banogo, jemon ang tabuk ani education channel motivation video ang swnambo. Views phaiya, nainai borok kwrwi, tamo nainai ba nini kokno sabo khwnanai ba. Phiya ba jeni attraction chini abo, just attraction ti, seneman khoroksa kisa sexy dress kajak nukha keno, iba kisa hamya hai khe video sanam kha keno, thumbnail rikha keno, bo kisa 2 minute ya khe, oh, sorry, 3 second ibo kaisa attraction phaio. Thumbnail nukha, thumbnail nukha matro no wow. Nai nai keno bisingo habaya keno tomo tong. Nai kha keno tomo hamya video nugo. O hamya video nukha chini borok tomo tebo focus wngo. Are avoid khai di amo hai no. Tini nung abono nai nai bere khana nini bwsa bo o video no nai nai. Soni nini bwsa bo o video no nai nai. Kintu tabuk ki baksa baksa chonai tini ang se kaijakya kho, ani bwsa boroni phainai hai da na. Ang se kaijakya kho, ani bwsa boroni nainai ba. Tabuk tini o bukhukjwk ba o takhuk amhai video swnambo jodi viral wngwi tongkha, lakho taka income khai tongkha, lakho subscriber manwi tongkha hinkhe, khana bo bono nukgwi konwi tei masa nini dol bo amhai khe video swnamna bagwi chai tongnai. Tei masa amhai khe video swnamna bagwi chai tongnai. Masani bisingo maknwi, maktham, makbwrwi amhai khe video swnamna bagwi chai tongnai. Tai amhai khe video swnamte swnamte onek borok kwbangma wng tongnai. Tob tak nwng kaijaknai, nwng kaijakya konwi nini bwsa bo wngwi thangnai. Tai nini bwsa bo toloi thanai, amo hai khe video swnamna bagwi jotono chai tongnai hai de na, abono please kisa avoid khaina nangnai norok joto. Yes, ang le kubui no, kubui no sao, abo hai no naina hamjakya. Yes, bai thik no tongo, nwng amo thik kok saka, bai Sompili tesa, kaham channel no support khaina, love story ma, love story sa khuna ridi. Okay, munai ang tabuk love story sanani ani kisa mood tamo hai wng tongkha. Hingke, okay, amo khe chini future o kaham, kaham phurung, kaham gurung, kaham phurungna bagwi kaham tomung swrwnglai, swrwnglaiyano. Yes, yes, bai belai no kaham, ari Nayok Mithun. Okay, hi, hi Pradip, bahai tong sakri munai Pradip, kaham da, phai kaham yapharo ani live stream o belai no hambai. All of you guys, thank you so much jotono ani live stream phaimani bagwi. So please ani channel jodi kwtal hingke ba subscribe khaina ta pokdi. सभी को thank you so much, मेरा live stream आने के लिए स्वागत करता हूँ। Please comment कीजिए, आपका कमेंट के साथ, आपका साथ में बातचीत करना बहुत अच्छा लगेगा मुझे। So please comment कीजिए। Hingke thaijungo je kok sai tongmani hingke tabuk chini bai saka kaham video no kebo naina kwrwi. Yes, abo thik no tongo bai. Kaham video no kebo naina kwrwi. Tamo kaham naiya kono tini ni borokni bwkha wngo bwle ki ang nini video naiya kono. Ning watch time barinai hai da. Nini watch time barinai, subscriber barinai, view baksa baksa. Phiya ba, naidi, nwng ang chongo ki ang ani video to naidi hinwi ang saya. Amhai kok saya. Ki nwng kaisa borokni video, nini bwkha, nini ichha, nini life nwng jebo naidi. Phiya ba, amhai khe je sitra video banonai, je hamya video banonai, amhai no avoid khaidi. Ang tini tei kaisa nukha o bukhukjwkni video. Ang to saya ki nwng si, tamo norok ano sanai. Norok ni si amhai video no avoid khaidi hingke kai. Nwng khe tahano nai. Ha, nwng khe tahano nai khe bini video tei sai norok ano question khanai. Kintu question tamo haiya. Ang bini video, ang bini channel no ang naikha. Ang nijibo unsubscribe khai rikha. Hai phano tini tisa ang thani haino hai notification ang sopaikha. Hingke ang bini notification ang bondo khai rikha. Hai da. Hingke ang tini nukha hingke no Teisa nuksabkha, same ama hai kheno. Bini bwsala gurugwi tongo camera ni bwskango, order gurugwi tongo. Bo o jaga tukuwi phaiya kono bini bwsakno, bini private part no bo buini bwskango ma riya. Private video rang income khainani amsukha chini borok, chaya ang mai horo bai gundi, ocha bai gundi tabuk din o, chapri, yapri rok se popular, tamo chapri rok se popular wng tongkha. Tini simi gundi hinoi. Okay, bai gundi sing khe ba, okay, kok kore ringlai di, bai gundi no gundi no salai di, no problem. So guys, please, thank you so much. Ano live stream phaimani bagwi all viewers. So please comment khai di, norok ni comment ma khe belai no khuchunai, norok comment khai di. Onek din pore tini live stream o phaikha, norok questions khai di, comment khai di, bo hai khe kok sanani. Ang bo amswk kok rok bo chathokya. Hai dana sanani, mane, bukhugo kok bo amswk paya. Hwnkhe o ma rifrik jaknai nung. Okay, rifrik jaknai bo. Hwnkhe do kok kwrwi. Hwnkhe aboni bisingtwi thaijung ano kaisa takhuk comment, kaisa comment sakha chini bukhuk joto biyang thaka, dara tabukni jorao kaham, abo ya tei tomjani si pok thaka, dara Tiprasa rok tamo wng baikha, butui khibi, butui, tomo butui khibi busa, busa butui khibi, acha. I miss bai. Bini mobile number bo kwrwi hwnkhe ba ang bono saimang khamu. Hai da, ang just bo baksa YouTube simi se comment khaio, live video phero comment kha kok sao aswk simi se. Hwnkhe bo tabuk se rogo live video phaikha hwnkhe ang bono sanai ki nono Pradip belai no miss khai tongkha hinoi. Okay, sadi nini topic no twiya konoi sadi. Okay, kok kwrwi, hwnkhe nini net kucha, kuchao bro. Ani net kuchao. Ani no kuchama hai nukya bwle. Ani ba wifi ba kaham choli tong bisa. Kasama se nukya, ako iso khe kok kwrwi kasa khe ang seniya. But ani thani ang nugwi tongo, ani thani ang already tabuk tinta video o mobile ang play khai tongo, laptop so joto connect khaijak mano, kuchao kisa kisa, acha, chuka. Jora jora hamya rok khna ta. So kok kwrwi belai no hambai samani bagwi. So ama hai je tabuk buini bwsa, buini bwsai no nugwi kono kaijak thango. O kokno tei kono ang agi bwsa khe dara nono khuna call khainai. Okay, call khai di nok, oicho khe kok kwrwi, kok salainai, call khai di, jora ma khe ang kok sanai. Jora ma ani sob somoi free time tongo. Ani umo kwrwi nwng jesa phano free phano ang nini call khochomwi ya phano wngkha na bwle. Tai phano ang nono 30 minutes ni pore ya, jephuru ang free wngkha ang call back khainai. Bujikha? Kono kok kwrwi. Hingke tajo je kaya kok samani tamo, tamo mane, acha, kok wngkha ma hai, ano sungkha khoroksa, da Roton, tabukni salo khe buni chala baksa khalai thango hai dana. Abo kaisa attraction se, abo hamjakmung ya, hai da, abo attraction se. Nwng nini bihik bai baksa tabuk, buini bihik bai baksa, bihik, bwsai, bwsai gwnang eba bihik gwnang, borok khalaio. Abo attraction se, hamjakmung ya. Hamjakmung ba je borok bai nwng poila kaijakha, abo se nini hamjakmung. Nwng amsukno buini bihik kaisa chala wngkha bwle, nwng tei masa bihikno nwng hamjakha hinkhe. Are nwng bono tamno nugwi hamjakha? First of all, nwng ano sadi nwng bono tamno nugwi hamjakha? Nwng kuno, nwng just bini naithokmung nugwi se nwng hamjago. Nwng joto bini naithokmungno nugwi se hamjago, nwng tei kuno no hamjakya. Nwng bini bwkhano bujiya. Tamni bwkha, bwkha nwng bwkha bujinai ba? Bwkha bujina thangkha khe bini bwkha baksa nwng kok sana nangnai. Bini bwkhano nwng bo baksa sanga bore kaham kok sana nangnai. Nwng bwkha saboni bwkha buji, just nwng nini bihikni bwkha se buji. Kaisa chala nijini girlfriend ni, nijini real life o je girlfriend tongnai, bini bwkha buji mannai. Kubui hamjakmani tongkha khe tai nijini bwkhano buji, nijini bihikni bwkhano buji mannai. Otherwise, tei kubuni bihikni bwkhano bujinani bagwi amo kunu dino wngwi maya. Amo just attraction si, nukha khe naithokmung nukha, naithokmung nukha khe bono hamjakha, amo se bisi. Phiya ba ang sana muchungo, khoroksa bwrwini chini takhuk chini bukhuk song naithokmung paiya. Jotono naithok, jotono jani jani naithokmung hai da, jotono naithok. Kebo sitra kwrwi. Bas, chini tomung se jono sitra khaio. Tomung se jono sitra khaio. Seta tini ang chakri khai tongo. Kisa kok sanai, tini ang chakri khai tongo hino, ani bihik kisa naithoknai. Tamni bagwi ang thani kisa rang mano. Rang tongo. O rang bai bo rang naithok khai tongnai. Bo kisa naithoknai. Tini khoroksa borok gorib bwsa, gorib bihik, gorib bwsai. Bini bihik bo naithogo. Kintu haiphano naithok phano chini bihik kisa naithokya wngnai. Ma kisa wngnai, tamni bagwi bongni chwng je tonwi ma hai khe borok amsuk tonwi maya wngnai. Hai diba? Ri chumbu simi se chini bukhuk song chini khoroksani bihik naithokmani. Bwkha jot bwkha tabuk wngkha tamo sanai tabuk naithokmung jotono borabor no. Hai da. Nwng bai tonwi di, kisa cream phulwi di, jotono naithogo. Phiya ba chini borok khe tamo bono nukha, bono nukha, amai khe hamjago. So, abono ang agini bo, agi twi bo ang kono twi saka. Ang da, tabuk tei o kono o topic twi sana muchung liya. Tani bagwi kaisa topic twi kono bare bare sai tongo khe abo tom hai mara jago hai de bo na. Bukhuk no pai ang thango to kok sana muchung bono pai ang thango bukhuk. Okay, so thank you so much all viewers. So please comment khai di. Kubui kok Mithun bai ang belai no sajak, abo hai ang waisa nukha. Tabuk tai naiya. Bono ang i bai ama haino. Hai di bana ama hai video no chwng avoid ma khainai. Nini bwsa ani bwsa tongo, chini future tongo. Hingke sudu nini bwsa ani bwsa ya. Chini Tiprasa dophani joto borok no ama hai khe tongmung surungwi thangnai. Hai da, bobo jodi ama hai khe income khamani hwnkhe, bobo ama hai khe khamani hwnkhe, tei masa surungna muchungnai. Hai da. Ang tabuk ma sunai di, chini Jasu Jamatia. O borokni YouTube channel mung khe Jasu Jamatia. Jasu Jamatia bai Baby Jamatia. Borok ani mote khe borok dui bai, borok bai bon singnai. Am I right? Please ano sai khna di, bai song. Bai song puri ano sai khna di. Borok kunui khe sob solaio. Tai video rogo bo ang nugo borok kunui hai si. Hingke agi bo chini Baby Jamatia. Bo to tabuk YouTube ni rang bai onek grow wng thaka. Bahai khe grow wng kha ba, kobor hai khe mentality hai khe video sana bo hai da, bo agi o hai khe sitra video no bo jora jora sana bo sai toka. Bari ya, rang si bari de rang. Borok ni bagwi rang si, borok nini bagwi wansukya. Future ni bagwi wansukya. Nini bwsa, bini bwsa future o chini chwrai rok tomo surung no, abo borok wansukya. Borok sudu rang simi si wansugo. So joto ani bayap songno ang koinai muchungo je tai nijini bihik, nijini bihik wngthok, nijini bahanok wngthok, nini bahanok no, nini bihik no, nini bai no, please norok avoid khai di, mana khai di, ama hai khe video rok ta swnam di hinoi kutuk di, kutuk di, kutuk di mane toma kaham jinis no kaham lama phainani bagwi, kaham tongmung no phuruna bagwi kutuk di, hamya tongmung ni bagwi ya, kaham tongmung no phurunani bagwi chwng ma ma kutugo. Nijini bihik jodi bujiya hingka khe, tini rang kisa ni bagwi ani life no ang borbad khainai, rang kisa manani bagwi ani private part no buini bwskango ang show khainai, amo belai no chaya ang tongo. Chini dopha ni bo belai no chwng onek tola o kwlai ma hai tongo, hai ba, hai Mithun tagra ho, Wasung Godok, Wasung Godok. Okay, hi, hello, tagra ho, boroni wngkha sagra di, please kisa ano, takhuk Wasung Godok, boroni wngkha tai nwng bo jaga ni, please comment khai sagra di, belai no hambai ani live stream phaimani bagwi, hik sai, sai bai, time rwmani sai, bai, you are right, bai, belai no kaham kok saka nwng, amo no chwng ma wansuknai, nwng tini nini bihik, nini bihik nwng jesuk time dinai, iba bihik wngwi phano nijini bwsano jesuk time dinai, amsukno, hai da, amsukno nijini bihik bo nijini bwsano hamjaknai, tai nijini bwsai bo nijini bihik no hamjaknai. Tini ang teisa kok sana muchungo, khoroksa takhuk, khoroksa takhuk jodi bini bihikno khibiwi bo thangkha, ang to mana khaio, omo hai jinis sana hai tena. Phiya ang sana muchungo, khoroksa takhuk jodi bini bihikno khibiwi konwi tei masa bwrwi bai khe chasomoi chakha, aboni main reason tamo wngkha norok saida mankha, wansukna nai aboni main reason rok tamo. Ang wansuk, ang sana thangkha khe aboni main reason khe tamo, abo chalani dos si kwrwi. Ang sana thangkha bini dos, ha tongo, bini bo dos tongo, onek dos tongo, kintu o jaga o kisa bwrwini bo dos tongo. Khoroksa bukhukjwk jodi bini bwsano khibiwi konwi tei masa chala bai chasomoi chakha, aboni dos saboni? Ang khe sanai bini bwsaini. Dos ani bihikni ya. Ani se dos wngnai. Ha, bo thangkha abo bini dos to abo ang saimano, kintu mainly khe ang sanai ani no, ani dos no. Tamoni karone ani bihikno ang naithok khe tonwi maya. Ani bihikno ang kaham khe tonwi maya. Ani bihikno ang hamjakmung riwi maya. Ani bihikno ang khel khai maya. Ani, sorry, sorry. Ani bihikno, ani bihik ang bo bwkha satisfied wngya. Aboni bagwi ani bihik ano hamjakya, ang bwsa kok sabai tongthokmung maya, ang bwsa enjoy khai maya, ani takhuk tei bukhuk song. Nijini bihik mane nijini friends, hai da. Nwng friend bai baksa khe nwng muni muni kok sao, nijini bihik bwsai, nijini je borok bwrwi wngna bo bini bwsai bai kok sanai, je borok bwsai wngna bo bini bihik bai kok sanai. Bihik bai bo enjoy khai di, bihik bai bo entertainment khai di, bihik bai bo jorao munui di, hai da. Tongthokmung mani, taki bo nono khibiya kwrwi tei masa friend bai kok sakha, chwng nijino jora jora wansuk nai di. Ang bo salsa ma haino wngkha, chwng jora jora o saboni nogo waraya tongba, hai da na, joto nogo no warai kira ni saka, okay, 105 subscribe wngjak tamoni live stream khai maya. Okay, ang kok sanai tabuk topic no. Hingkai khaimano tongna khaimaya ang wngnai ba mwnai. Nwng tamo live stream khaimaya. Acha, nini kuno documentation rok submit khaijaya ra wngkha. Jodi documentation submit khaijaya wngkha, o jaga bo kisa problems phaio do olok. Hingke aboni bagwi nwng abono kisa chaitok di. Okay, Kilani, okay, Kilani bro, kok korai hingke nwng bo nini mainly nwng tabuk boro tong samung boro khai sakre please. Ani net kuchao aram nangya. Okay, hingke olo saka tamo comment poriya de, pori tongo. Kok sade sade kisa pori hai wngo mane, wngwi thango ta, pori jiya wngwi thango, but ang oro khe pori tongo. Main reason hinkhe tamo circumstance and guide tei respect riyani kotor kotor chini wrong. ARCO, okay, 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 ARCO da. Acha, acha, kok korai belai no kaham, hinkhe nwng khe, mane nwng ano bai khe sini ka, sakre do, please ano wansuk jano. Okay, ang bo topic se phai tongmani, ang actually kok sawi, kok sari sari ang comment pore khaita, amo jora jora pogwi thangmani borok muni suo. Yo guys, thank you so much. So please jotono ang koina muchungo ani channel jodi katal hwnkhe please subscribe khaijadi. Subscribe khaina ta pokdi, subscribe khaima loge loge bell icon o click khaina bagwi ta pokdi. Joto all viewers takhuk tai bukhuk songno please subscribe khaidi, tai ano video no jodi chajak kha ba like khaidi, like khaina ta pokdi. Jodi like khaina option mane kha saka o three dot tongo, oro click khaidi, then like ni option mane oro like wngkhanai. Tamo document no submit khainai ba. Okay, document actually nini PAN card wngkha ya Aadhaar card wngkha, jekono kaisa nini jeta nini valid ID tongo, abono nwng submit khaidi ta. Bujikha na? Amo haino submit khaiya kai side, I think amorok bodong thanai haima tongjago ta. Hinkhe ang nono sinio, ako, nwng bono sinio hwnkhe ba, hinkhe ang nono sinimani tongkha, nini real name tamo 75 da, 75 da, na 74, na 76, amo hai mane bosok number ni sagra no please kisa. Hinkhe tagra ho kwbang friend malai tongkha. Malai tongkha, kabang malai tongkha. Bai, nwngbo saimano hai tagra bro, bro submit khainai ba. Acha, tamo aboro submit, acha, abo boro submit khainai ba. Acha, abo tabo ang live stream ni bisingtwi to ang saimaya wngnai. Hinkhe please nwng kisa amo baksa contact khaikhe ang nono kaham khe saimanai. Hai dana ang live stream bisingtwi amsuk saimaya wngnai ta o kokno. Hinkhe dara nwng bai kok salai mankhai chanai, ano kisa help khaidi ta dara. It's okay, no problem, ang nono help khainai, ang nono sanai, ani Facebook o thangdi Mithun Debbarma Tiprasa ang hinwi thangdi, Mithun Debbarma Tiprasa ang. Oro Facebook o thangwi comment khaidi, ani message khaidi, kok salainai. Hinkhe aphuru khe nwngni number ano share khaidi, aboni bisingtwi khe, okay, Dorjen, Dorjen, acha, acha, bujikha, Dorjen, Dorjen, okay, okay, bujikha, okay, bujikha. Hinkhe nini number busu sakha do akon, hinkhe dara ang bai, okay, kokoroi, hinkhe ang bujikha, hinkhe bai saka ang saimano tagra, tagra, okay, tagra. Kokoroi bai, hinkhe nwng actually pure saimankha ki ang tomo samung khai tong na, hinkhe inst koroi de. Acha, hints koroi de dara, inst tongo, tongo, inst tongo, @TiprasaMithun, @TiprasaMithun do. Inst hwnkhe @TiprasaMithun hinwi search khaidi hinkhe mannai ani. Bujikha, ang teibo nwng bwsa contact khaimano, ang tei bo topic se phai tongmani, ang pogwi thangkha kok sare sare ani kunu, ang je topic no sai tongo do, tar mane comment pori khe pogwi thango tang. Hinkhe kebo kaisa hints ma khe please ano reply khai rikhe do. Hinkhe comment no pore no hinkhe ba. Hwnkhe ang pore khai, ang saimano Mithun bai, o cha cha kok kwrwi bai, saimankhe belaino kaham kok, belaino hambai nono, saimanya bai na. Hwnkhe tani bagwi chini bo onek kotor security tongo. Ang jeta ma khe samung tango, amo bo belaino kothin khe ang samung tango. Badu Ramka ration chakhano. Chakha no bo. Ang chakha, ang chai pai drop, ang chamani pore kheno, chamani pore ang tabuk. Iko ta kisa live stream onek din pura ang tini phaikha live stream bo. So comment khaidi, ani live stream phaimani bagwi joto all viewers no belaino hambai. So guys, thank you so much mere live stream aane ke liye all viewers. So please comment kijiye kaun kaun hai mere live stream par. Okay, Olek bai please ano aiti nwng contact khaimano do. Kok kwrwi nwng jesu contact kaham khaimani amsukno kaham kok. All viewers, hwnkhe Olok, tamane Olok ni channel o ang ekbar habwi naigana kok bujikha. Okay, okay, guys, please sab sab tong, please comment khaikhe joto all viewers song. Hwnkhe je topic sai tongmani ang o topic bor jodi sai pogwi thangkha tei kunu kok si pai tong norok comment khaiya hwnkhe. So guys, sab sab tong, hello guys, please joto no bayap song, please comment khaidi. Ani o takhuk tai bukhuk song. Hwnkhe munini channel da Olok Debbarma, please nwng naidi yango comment khaidi ano munini channel. Nini busuk 103 subscriber wngkha, 18 videos. Hwnkhe nwng ta kono nini wngma phaimaya ko, live stream phaimaya ko nwng tam karonoi. Kok kwrwi nwng live stream phaina bagwi chaitok di, phaimannai jorao kok kwrwi bujikha, phaimaya please comment khaidi sab sab phaikha live stream o, belaino hambai, joto viewers song, takhuk tai bukhuk song ano live stream phaimani bagwi, amo pore khai tamo sakha, chwng kwrak khe step nani nangnai youth rok thinangni bagwi, yes, abono ang o kokno twi agi bo ang sao, agi bo ang sao, youth abo buiya, chwng nijino chini, chwng chini tabuk youth chwng kabang kwrak khe chwng strongly chwng samung tangya hwnkhe chwng abo chini o samung chwng mungsa kaham samung khlaima kwrak chini future o bujikha, abo chwng chini chwng buino asoi lab kwrwi mai samung nwng ang no chwng step mananai. Nwng khaya khe, ang bo khaya khe, sabo khai manai ba haya da. So, Wasu Godok, ang nono kisa contact khaina muchungo. Wasu Godok, nwng ano sadi, please, kisa nwng ano reply diya kho. Nini number busuk sagre ano, please, kisa. Kisa sagre nwng busuk number ni. Mane pura pura sana nangya. Pura pura ta sadi, just omo simi sadi nwng 75 ni da, na busuk ni sagre, 75, 72, hai da na? Hinkhe 76 ang buji manai, please, ano sagre Wasu Godok. Pura pura number sana nangya, nwng ang bujinai jat khai duita number simi sadi, ang bo pogwi thangkha. Thik no wansuk bai, amo hai no. So all of you guys, actually, to mane, topic o chwng ongni kok sai tongmani ta, chini buini tei khoksa mane buini bwsai bai, buini bihik bai, buini bwsai je chasomai chai tongmani o kono, 271 best, okay. To, acha, acha, wngkha nwng tabuk khe kai bwswk rwngkha sa, kai nwng ba kaitham rok sing rwngkha bele, hwnkhe ba 271 best ni hwnkhe ba. Kaitham eba kolsa rok sing tongkha na, please ano sagra de. Acha, nwng ano tinta wngkha, tinta wngkha, okay, kok kwrwi belai no kaham. Hinkhe Munlumo Lotha no sisi nwng, Munlumo Lotha, Munlumo Lotha sisi ni Munlumo Lotha, please sagra no. Chwng STF bo malai mani bo baksa. So all of you guys, please comment khaidi sabo tong. Ani live stream phaimani bagwi joto bai sono belai no hambai, please no comment khaidi. Sab sab tong norok comment ni mutabik norok comment ni bisingtwi kok ma sakhe belai no khusi wngnai. All guys, belai no hambai ani live stream phaimani bagwi. Wasu Godok nwng TSF Godok da Wasu Godok, Tiprasa Sengkrak Motha hinoi. Khulumkha dada, okay, khulumkha nono belai no hambai. Ani live stream phaimani bagwi dara phaiya. Okay, nwng phaiya diba tano nwng @Tiprasa Mithun hinoi nwng naiya da? @Tiprasa Mithun hinoi. Oro naidi mannai do. Yakha ba Facebook phano thang naidi bujikha. Hingke yes, okay, kok kwrwi. Nwng Tiprasa Sengkrak Motha hinoi khada khana kha, ano sagra de Wasu Godok, please. Hingke Munlumo Lotha abo khe chwng STF bo malaimani tabuk ya 2015-16 no. Okay. Hingke sampli saka comment khailai di joto friends rok. Okay, belai no hambai. All of you guys, please comment khailai di. Noni comments rok pori kha, noni comments rok mutabik reply khaya khe belai no khusi wngo. So guys, naisimi ta tong di comment khai di, naiguna, naiduna taisa. Okay, nai di, kaham khe search khai di. Kaham khe search khai khe mannai. Do. Ang ano kaisa comment khai rw di. All of you viewers, so thank you so much. Jo ani o video no chajak kha, please ang joto no koina muchungo. Like kaisa diba ba ani kuno phano thangya, kuno phano maya, kuno phaida kwrwi, kuno profit kwrwi. Phiya ba just kisa mane nukha khe naithokjago omo se kok khe. Amo bagwi please norok like khai di, je je borok like khai go, like khaina options maya khe ba saka o three dot tongo, oro click khai di, subscribe khai di, subscribe khaina bagwi ta pok di subscribe khaima loge loge bell icon no click khai di. Hingke AD27, hi dara, hello AD27, welcome mere live stream e, ani live stream phaimani bagwi belai no hambai. Bahai tong sagra de, tai borok tongno comment khai tong, please sagra de. Hingke tamo Gudok saka, Domodoi, Domodoi expert wngkha hai khuna, hai khuna bele. Damodoi, toniko, toniko, Damodoi, Damodoi. Damodoi, bungore, noni dozen ni de, dozen ni Damodoi de. Dozen ni Damodoi de. Hingke bai channel check rok khai di, Mithun bai. Channel check rok khai di mane, Wasu Godok, Damodoi boro, yes, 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 Damodoi, Damodoi boro. Dozen, acha, na, toniko. Bo to ri ya bele tabuk bo pension thangjak bisa, hingke tabuk ang saimaya ta, ang le khana jaiga aboni kok rokno. Nini miya ta aboni beparo. Jodi ini tongkha saiman kamo. Hingke dara, o dara, dara tamo o ri chumjak ya de. Hi, hi, o ri chumjak ya. O ri chumjak ya, tamo ri man sagra de do ano, please. Ang tabuk ani, tabuk je mobile ta ang live stream khai tongo, o mobile se. So thank you so much guys. Ani live stream belai no hambai. Hingke thank you, thank you so much joto no paiphlaiya hambai ani live stream phaimani bagwi. So please comment khai di, subscribe phaikha ani live stream bo ang tei bisi jora tonglak. Only 1 hours tongnai ang tei bisi tonglak. So guys, please jodi ani channel jodi kwtal hingkhe ba please subscribe khaina ta pokdi, subscribe khaidi tai comment bo khaijadi. Hingke ri chumya kaisa nukha ta. Acha, ri chumya kaisa nukha na, amo saimaliya bo bangkha. Hoito bangkha na, amo haino ri chumya, ri chumya to wngya, ani bora phagla ri chumya tonai ba. Ani photo rok nukna o thangna do, ani photo Tiprasa Mithun, @TiprasaMithun hinwi swijak phainai ta. Olok Debbarma dara hinkhe ani number, Duita tinta khe note nono swidi do, ang note khaimaya. Haiphano kok kwrwi sadi nwng duita tinta khe comment khe sadi ta. Okay, nwng comment khaidi ang narwknai. Abo pore khe nwng nolo mano do, ang ani mobile note khaina rwdi. Ek logi ta swidi, ek logi swikhe hai ang nai tai bui bo saimanai ta. Hingkhe nwng jodi rohorna muchungya khe no problem. Hingkhe Santi jaga, hello da Santi. Da Santi belaino hambai. Hi bro, tamo khobor, kaham de tong? Nwng bai waisa kok salainani, please salsa jora rwdi. Ani thani jora kwbangma no tongo dara, every time nwng ano call khaimano, every time nwng bai kok sawi mano, okay? Hingkhe nwng tabuk ang bai kok sana muchungkhai, tabuk Olok number di tongo, bini number swi narwkdi nwngbo. Hingkhe Olok bwsa ang kok sakhe Olok nono number rinai, ani number, bujikha na? Hingkhe, okay, hingkhe please joto bayap song, Okay, then abo khe Roton Jamatia. Hello, Roton, dada, nini live tabuk se nuk sigo. Okay, kok kwrwi ang phaimani to balokha. Hingkhe prai 48 minutes wngthangkha. So kok kwrwi belaino hambai, takhuk Roton ani live stream phaimani bagwi belaino hambai. Bahai tong sagradi no please kisa joto bayap song. 1 minute joto tong. Side ani miss call rok mankha na, it's okay. So guys, please comment khaidi sab sab phaikha. Joto bayap song, joto takhuk tai bukhuk belaino hambai, ani live stream phaimani bagwi. Norok comment khaidi, norokni comments ma hakhe, norokni comments mutabik kok ma sakhe je belaino hambai. Takhuk Roton jodi ani video no jodi norok like khai, like khaidi, please, joto like khaidi koijao dada. Kaham de tong na, mairok de chakha, mairok de chakha dada. Yes, ang mai chakha, nungle mai chakha sakha do. Takhuk Roton kaham da tong, phaikha dara, okay, okay, abo ani number, hingkhe ang jora nwng bwsa kok, nwng kok sana muchungkhai sadi, no problem. Tabuk nwng khe biyang? Ang UP o tongo do, ang khe UP o tongo tabuk. Hambai dara, okay, belaino hambai nono bo, ang baksa kok sanani bagwi muchungmani bagwi, it's okay, kok kwrwi belaino hambai. Hingkhe joto viewers song, please comment khaidi, bahai tong belai joto takhuk tai bukhuk song, kaham kok sadi, kaham topic no twiwi kono kok salainai, regarding chwng bishesh kok no twiwi kok salai mano, Tripura hani tongmung no twiwi kono kok sai mano, tabukni je presently je video viral wngmani, amo hai video no twiwi kono chwng kok salai mano, any video kok no twi chwng, mane nwng bai ang chwng kok salai mani je nai tongnai viewers song borokni future o borokni hamkrai nani bagwi, amo hai kok no chwng sakha belai no sanai UP tamo khai. Acha, UP o tamo khai, ang oro no tongo, ang oro no job khaio, oro no ang samung khaio. Hingkhe nwng khe boro tong sagradi Olok. Hingkhe tei tamo tabuk chanai, acha, tabuk chanai, okay, kok kwrwi sadi, mairok sadi, tombui rok songkha, tombui rok mai chanai kha, please sagradi. Kanpur no, yes, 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 oro no, oro no blei. Kanpur bo UP no ta, UP ni under ta Kanpur. Oro no blei ang. Oro no, hingkhe please comment khaikhe sab sab tong. All viewers, takhuk tai bukhuk song, bahai tong bai lai, please norok comment khaikhe, norok comment se mutabik kok ma sakhe belai no tong, belai no khusi nai. Tai bai Sompili no tong ko sakhe de please, ang saichung bukhrogo amsuk kok bo paiya. Agini hai kunu kok sanani bagwi bo mane amsuk kok paiya ang thango do, norok comment ma kha, norok comment se mutabik se reply bari kha khe, belai no chawi, belai no khusi wngwi phai ta. Okay guys, so please comment khaidi sab sab tong ani live stream o. Please norokni comment ma khe belai no kana mot buliyaga. Thank you so much all of you guys. Roton saka koi din rok kakha nini live o phaiya nung, phaiya nung dara. Ang phaiya balo suka, hingkhe ang emno khe bwkha ani eksa mane live video rogo phaiya konoi kok sanani bwkha khe tom hai ma tongo tang. Ang bwkha ang phaile tamo nok joto sai mano ang live video phaikha hingkhe, umtwi khaidi kha tongthok yang thango. Jemon akheno subscribe khaidi, like khaidi, comment khaidi, o je kok sadi hai dana. Amo busu sawi tongnai bandi ji, ani thani kono khe topic tongkha khe, ang o topic no twi kono sawi tongkha khe, mane ani torof se khoroksani bo kaham wngnai, jehetu ani bo to educational channel, motivate ni kok sao khe, ang o jaga o kuno kok sayawi, akheno mane comment khaidi, comment khaidi, comment khaidi, chirikok tongkha simi tongthokya bwlai bwkha na. Hingkhe aboni bagwi ang phainani bwkha kwrwi tongkha ta. Hingkhe tini khe kisa phainai gana ho, oro din bo balukha, hino ang tini phaikha, ang tini bo ang special kuno topic no twiya. Phiyaba ang regarding jemon o lai thangmani salo ang kaisa video banokha, norok no naikha ang saimanya. O, tai mane chini chini tabukni kwtal video je swnamnai je superstars, Tripura ni superstars wngnani bagwi nijini private part no buini bwskango open camera ni bwskango je haikhe video swnamnai o kokno twi akonoi ang thajingo kok saka, amo hai rokno twi akonoi hai da na. Hwnkhe teibo norok jodi kok saimankha hwnkhe mane norokni bisingo kok tongkha hwnkhe questions khaimano swngwi mano chwng kok kaham hamya salainani bagwi. Okay, hwnkhe phaidi, no problem. Live kuno wngya. Ya, abo to kuno to wngya do. Hwnkhe ani to jora tongo, ang ani jora kwbangma no, no problem, ang phaimano. Ang agio phaio, phaiya wngya, ang at least ang per weekly tin ya khe ang char bar phaio agio. Hwnkhe ikhi pike ang prai 1 week, 2 week rok wngkha ang phaiya live video ta phaijakya. Hwnkhe bwkha bo tom hai ma tongmani na, bumsuk phai tongsinai. Hwnwi ang phaina muchungya khe tini onek dini pore ang phaikha. Hwnkhe olok please message delete ta khaidi. Message delete khaikhe tom hai ma jago ta. Hwnkhe all viewers, so please belai no hambai ani live stream phaimani bagwi comment khe dara, I need help. No problem, my dear brother, nwng tomo help nang ano sadi. Ang no bwsa ang kok sakha khe ang nono sanai bumtwi khe nini YouTube no nwng bahai khe grow khainai nwng tei bahai khe nwng wngnai, tom sanai tabuk, bahai khe nini YouTube no nwng tom sanai tabuk documentation submit khainai aborokno. Hwnkhe nwng bo topic no twi akonai dara, sorry, it's okay, no problem. Nwng bo topic no twi akonai video banok ano sadi, nwng vlog ja banok na ya nini reaction video da swnam bo topic no twi akonai. Ang nini to thajing to naikha olokni, hwnkhe absuk pura to nailiya, khaidi reels phiya limit tong blai kaisa. Yes, reels, ang reels rok banokya do, ang reels rok banokya, ani video nwng ani video thangnai hwnkhe motivate kok sao ta, education channel ba. Hwnkhe ani duita channel tongo, ang norokno ta norokno ang koina muchungo, ang tabuk o jaga o comment khainai do. Please norok oro thang akonoi subscribe khaidi, ani kwtal channel ang sawi dinai, obo o channel o ang tomo khai, norokno ang sawi dinai, ang jotono koyo, ang tabuk comment khainai kaisa. Okay, sakang bara comment khainai chini Pradip do saiman na. Okay. Iko tabuk ang hi hinwi comment khaikha. Hi hinwi comment khaikha, oro naidi Tiprasa Mithun no. O jaga o ani martial art ni, okay, martial art ni ang tabuk video dawi tongo, kickboxing ni video. Ang tabuk o jaga o ani practice khaimani, ang ani daily workout khaio, morning walk khaio, exercise khaio, aboroni video ang o jaga o. Hwnkhe tabuk please oro bo subscribe khaijadi norok joto all viewers takhuk tei bukhuk chwngno. Hwnkhe nono ya private part je khainai rok no se sao. Acha, acha, it's okay. Yes, amo no ta, abo chini borok ni bagwi onek hamya wngthok hai da na. Chini future ni channel ni bagwi onek hamya wngthok, amo hai video rok sramani. Abo tini naidi ang thajik saka o kono ang tabo o kono ang haino hai blur ridi, okay, blur rinai na, it's okay. Ang thajik bo saka o kono. Tabo naidi do nwng tini kaisa nwng earning khaimano. Ang jotono sao, ang hai khe video ba onek banokjak ki YouTube ni kaisa emon kaisa platform. Ang borok nai kono nwng kaham YouTube banok ya nwng jekono content banok kono. Sorry, kaham content no jemon nwng educational channel samdi, yakhai nwng nini reaction channel samdi, yakhai nini personal blog ni channel samdi, haida nwng jekono nwng je nini thani je content tongo, haida nwng je nini thani nwng talent tongo, o talent ni mutabik nwng nini video no nwng swnamwi nwng kaisa earning khlai mano. Even khoroksa borok kaham porasona khaya kono kaham chakri khainai borok se amsuk income khlai maya. YouTube ni amsuk kaham platform tongo. Phiya ba ang tabuk sana muchungo ki YouTube ni thani kaham platform tongo hinoi nwng YouTube khainai ekdom hamya video swnamnai porasona khibiya kono. Hamya video tini nwng swnam khe khana o nini o video no chini chwrai rok nungnai borok bo o tongmung no swrwngnai. Chini borok ni kaisa kok ang nono sai khana dinai, ang kisa comment pori nai gana kho, tongsa kludi, acha kludi khe ang khe maisa gra, mane dara ang taisa phaina live. Okay, kok koroi, bui hamya surungo buno nugoi kids rok. Yes. Tabuk naidi, chini kaisa borok ni uansukmung tong sima. Chwng khoroksa borok jodi yakung lori tongma nukha kai, tei masa borok nukha kai, bo yakung lori nai muchungo, kaisa jaga achuk kai, kaisa chair achuk kai. Khoroksa borok jodi gan khaimani khana kang kai, bini kanani tei masa borok bo muchungo ki amo gan rachap kanai, automatically abo muchungo phai chini bwkha ta gan rachapnani bagwi. Amo, abo chini brain o jeta kaisa program phaio, amo haino. Tabuk bo jodi hamya samung khaya kono, amo haikhe hamya video no viral khaya kono, amo haikhe reels swnamya kono, amo haikhe vlog swnamwi jodi bo start wngwi thangma kang khe, tabuk chwng hai kaisa educational channel, motivational video chwng swnam. Baksa kaham kaham reels banogo, baksa buino mui nui dina bagwi reels banogo, kaham kaham amsuk mehnat khaio. Baksa borok porasona khaya kono kaham chakri manani bagwi, kaham bwsai manani bagwi amsuk kaham khe porasona khaio. Haida, phiya ba amsuk income khaimaya. Bo jodi bini private part no ma khe bo bini bwskango phunugwi huwai tukun borok ba chini sir rok tei tom sungnai ba. Bo bo sanai bole Ang le, ang poriwi tamo khainai. Iba ang tei kubuni kaham vlogs banogwi tamo khainai. Ang bo omo hai khe vlog khaimani sao. Jehetu o jaga omo hai khe vlog banokhe ang lakho taka income khaimano. Hai da. Lakho taka income khaimano, lakho subscriber wngwi thangmano. Hingkhe amorokno chwng avoid ma khainai. O avoid sabo khainai? Nwng ang chwng jotono avoid ma khainai. Nini thani phaikha avoid khaidi. Amorokno ignore khaidi. Ta naidi amhai video no. Tini nwng nainai, ang thani recommend rwnai. YouTube bahai khe recommend rw. Pach jona borok jodi naikha hingkhe YouTube tei 100 jona borokno recommend khainai. O 100 ni bisingo jodi 50 jona borok naikhe borok bo amhai kheno recommend khainai. Hai de, abono ang thaising rogo bo ang sawi no tongo o kokno bo. Tabuk nwng ano sungkha tei waisa hingkhe bo ang tamo live video borok thango phai wngwi tongo do. Jemon thaichungo iko, tabuk kisa bai Sompili phaijak kha. Thaichungo bai Sompili kisa kisa jora ni bagwi tongkho o jora o. Hingkhe tabuk kisa phaikha. Hai de na bai bo thango phai wng tongo. Hingkhe bui bo amhai kheno thango phai wng tongo. Hingkhe je kok sao o kok saphuru bo tongo tei masa kwrwi, bo tei masa tongo tei masa kwrwi. Amo hai ta. Hingkhe abono kaisa kono live video hingkhe tamo kaisa kono bar bar sanani nango. Bar bar sanani nango. Saya hingkhe tini ang tabuk kaisa chwng live video phai kore topic twi phai kaisa topic twi phai kaisa hingkhe kainwi topic twi phai kainwi kok sao. Hingkhe ang tongo 3 ghonta live video, bai 2 ghonta live video tongya, 1 ghonta live video tongo, joto borok to 1 ghonta tong sugwi manya live video hai de na. Hingkhe okay, ang pore khe tamo khakchang, kha kwchang Kokborok dara hinwi saka, hello dara, hello, hambai. Ani live stream phaimani bagwi bai Sampuli hai nai phaijak kha, bai Sampuli belai no hambai. Wasuk Godok saka, borok Urfi Javed no follow khaigo. Yes, amono Urfi Javed wngnani muchungo ta. Hai de na, Urfi Javed khana di ang kok Urfi Javed bo tongkha alada jaga. Bini tomung no hai. Hai de na, borok te superstar, original borok ma hai stars no. Borok ni tongmung no chwng swrwngkhe bahai nai ba, hai da. Tini bo ang bini video hai no hai tei ani mobile o, ang bini channel ang unsubscribe khai dijak, ang subscribe khai dijak, but khaite khaite ang nukya ring dikha, phiya ang nailiya, just kenjak ang nukha, play khaya sakha o jaga o tongo bini private part no tugui phaimani jora o, hai no hai bo bini gamsa baksa huwa kono buini bwskango, camera ni bwskango phunugo, are yar kom se kom at least nijini bwsai abono nukya da hinta, bini bwsai nukya da amono. Tabuk ang sana muchungo. Ari bo income khai tongo, nwng sanai sabo? Bini mobile, bini life, bini icha. Nwng sanai sabo? Hai dana, abo o jaga kaisa question phaio. Kintu question bini aboni answer khe tamo, bini life, bini icha, o jaga ang sanani kuno lama nai, kuno satai kwrwi. Phiya ba bini o tongmungno swrwngya konoi, bini bwsano bo tamo phwrwngnai. Bini tongmungno nukya konoi, bini bwsa bo swrwngnai o tongmungno, bini bwsajwk bo o tongmungno swrwngnai. Hai da, rang income khainani bagwi bo nijini sakno jodi amhai khe nosto khaimano hwnkhe, chwng nijini sak, chini ijjotno chwng roksa khainani bagwi naidi, bumswk kosto khaina. Chwng life borbad, life pai thango chini. Hai da, 20 bosor, 30, 40, 50, 60, 100 years pai thango, chwng chini ijjotno chwng teibo, teibo chwng fulfill khe chwng kaham khe twlangwi mansukya. Chwng kosto khaio, amswk kosto khaio, chini ijjotno, chini sakno chwng naithokri twlangna bagwi, chini ijjotno chwng roksa khainani bagwi, kintu chini ijjotno rohorna chwng omo hai jinisno ma uansukna hai da na. Hinkhe ang tongo on, hai phano wak ada rwi tongo ang. Okay, okay, bai nwng tong khai diba? Kok kwrwi, kok kwrwi, kaisa viral wngma hai ani life, ani icha. Yes, ang bo to, ang aboni twibo ang video sanamkha. Ani life, ani icha hinwi ang aboni twibo ang video sanamkha. Norok thangwi naidi, nukya khong khe ba ani channel o ang, ani life, ani icha nwng sanai sabo? Hai da, aboni twibo ang kaisa video bo sanamkha. Hinkhe norok bo thang, nukya khong khe ba thang naidi. Naikha khe ba norok jodi kaham hamya comment khe sadi ano jaga o. Hai da, ang aboni twi khe video sanamkha. Hinkhe ang prai jagani chini Tripura ni jeta chini Tiprajwk songni, Tiprasa songni takhuk tei bukhuk songni borokno, borokni future o naiya kono ang video swnamo hai da. Ang to saya ki ang je borokno motivate wngwi thango, ang mo ma saya. But ang kisa ang mono sao ki ang je samani 100 jona borok ani video nai khusi ni kok. Khoroksa borok jodi buji man kha, chai business ni kokno twi wngthuk, hai chai business ni kokno twi wngthuk, chai nini earning ni kokno wngthuk, ya chini riti ribas ni kokno twi wngthuk, ya Tipra dophani kokno twi, jekono, any others nwng jekono kokno twi kono, hai da. Hello, Mithun, ang ata, hor kaham nono, okay, hor kaham. Da Roton, belai no hambai nono, haino hai ani live stream phaimani bagwi, bahai tong sagre do, nwng tamo rok khai tong, mai rok saka sagre do, please do, Da Roton. Channel promotion khai di Mithun bai, okay. So, belai no hambai joto all viewers takhuk tai bukhuk chwngno. Wasuk Godok, belai no hambai. To, no, chini bai Sompili nok jotono saimano, tabuk je bai Sompili je comment khai tongnai, bo kaisa YouTuber, bo kaham video swnambo, norok thang naidi, onek entertainment video bo swnambo jora jora bo. Bini video nukha hwnkhe norok belai no muhina muchunai, jora jora bokhorok bai ni bakhnai rokno bo umsuro khe pura khulugwi paio bai ni bakhnai ta. Hwnkhe khulugwi konai bo video rok swnambo. Hwnkhe teisa bo thepeo paio bokhorokno, bakhnaino. Hwnkhe please ang koina muchungo joto bayap songno please norok Thangdi bai Sampili ni channel o bo habaya konoi naidi tai subscribe khaidi. Kaham vlogs banogo, kaham video swnamo. Bini kumuya baksa jora o entertainment khayo. Hai dangkhe kumui no prank rok khayo, borok bihik bwsai onek entertainment khai tongo ta, onek entertainment khayo, amo hai video rok no norok naidi, faltu video naya kono entertainment khai kono chini chwng kaya wngkha tamo sanai tabuk chwng kisa rang income khainani bwswk somoi nang, 1 taka income khaina bagwi chini bagwi onek kothin khaina nango chwng, rang chwng no phol mano, hingkhe o kosto khaya kono chwng jodi rang income khaya kono chwng chini mobile o net pack dao. Hingkhe o net pack dawi kono chwng o net pack bai chwng tamo khai hamya video no chwng focus khaio. Hamya video no chwng focus khaio. O hamya video naya kono chini bwkha tamo hamya attraction wngo. Kaham video naidi, kaham vlogs naidi, kaham video, kaham tamo no swrwngdi. O rang nwng je rang khibiya kono internet pack dao, mobile recharge khaio, abono nwng kaham lama no thepedi. So ani takhuk tai thuna naijak. Okay, thuna naijak kok kore. So ani guys, joto viewers takhuk tai bukhuk ani kaisa request, please norok jotono kaham tongmungno swrwngdi, kaham video no naidi, kaham video je kaham vlogs banonai borokno support khaidi. Chini bai Sompili tongo, kaham vlogs banogo, onek kaham vloggers bini, ekdom tong sanai tabuk nwng nini bwsajwk, nini bwsajwk baksa chini friend baksa nini amani bwskango chwng joto bai jotono chwng kaham tongmung phunukmani jakhe entertainment ni bagwi chwng jotoni bwskango naiwi mano. Nijini bwsai bai baksa, nijini bwsa bai baksa video banogo, nijini parani borok baksa video banogo, nijini cousin bai baksa video banogo. Ang nugwi tongo, ang tini bo naio bai. Tini kaisa jaga thangkha work pai tongmani aboni videos rok ang naio. Hingkhe amo hai khe norok bo naidi, please ang kono muchungo norok chini bai Sampili ni channel thangwi subscribe khaidi. Hingkhe subscribe khaima loge loge bell icon click khaidi bini channel o bo. Hingkhe norokno ang phunuknai bini channel, ang bai Sampili ni channel no ang norokno views khe phunuknai bo buma hai khe video rok swnam, just kisa jora ni bising naidi. Ang norok phone tongmani kisa net slow ni bagwi ani laptop ni samung wngya tongkha. So guys, please comment khaidi sab sab tong ani live stream bising twi, 1 hour sum thangkha joto viewers takhuk tai bukhuk chong, ang belai no hambai ani live stream phaimani bagwi ang baksa kurungwi tongmani bagwi joto viewers song, please sab sab tong joto bayap song norok comment ma khe norok comment mutabik comment khe belai no khusi wngnai. All of viewers, please sab sab tong. Khaidi kuno, yes, abono kaham kok. Society no awareness nwng, nini society o nwng bahai khe tong nini kaham, chwng bahai khe yapri sir khe chini society naithoknai ang dara, aboni twibo ang video swnamna tongo society ni kokno twiya konai. Nwng ani channel o bo visit khaidi jora bo nwng jora mankha khe ang nono koina muchungo da WhatsApp go dok. Hingkhe chini society no ang oboni topic kisa sawi khna rinai. Chini society no chwng bahai khe kaham khe twlangnani. Okay, society no chwng bahai khe kaham khe twlangnani. Chini society o chwng drugs bai baksa, chuwak arak nwngnai bai baksa chwng bahai khe hakchalo tongnani. Chini chwrai rokno chwng bahai khe naithok khe tongnani. Chini chwrai rokno chwng bahai khe educate khlai manani. Okay, hingkhe abono twiya kheno ang video banokha, ani video tongo nok thang nugya hwnba thang naidi. Hingkhe ani society o chwng chini chuwak boroni phaiba, drugs boroni phaiba hai dana. Hingkhe okay, joto ani video nainai rokno hambai. Okay, joto hambai. Hingkhe dara tongdi, tongdi ani kok tongo. Ang mai chai tongo, comment khai maya kho. Okay, it's okay, kok korai, kok korai kok sadi. Like done. Okay, bye, Konika, welcome, and live stream phaimani bagwi belai no hambai. Kaham hambai nono live stream phaimani bagwi bahai tong sagra de. Okay, ang comment sanai iko norok joto nugwi khna amo hwnkhe chini bai Sompili ni channel, okay. Hingkhe 1.33K subscriber, bini video Sompili Debbarma norok nukha na hi bumung spelling Sompili Debbarma, okay. Iko mo nukbai khna, bini video ang tabuk kaisa play khainai tini ni video o, norokno ang video no phunuk glak, but ang nai, ang o jaga ang full watch khainai iko mo khe nai sini di, mo bini reels, imo eko bini nogo bini friends rok phaijak. Okay. Kaya omo hai khe norok video kaham kaham video, omo hai, amtwi hai video no naidi, kaham video no, hamya video nai kuno manani kwrwi, kuno abo just hamya simi sing nai hai da na. Kaham tomung, kaham video naikha khe je kaham swrwngmung phainai hai da. Eka aboni bagwi ang joto all viewers takhuk tai bukhuk no kono muchung olok, mai morok di dakti. Okay, mai morok di Simon, Simon khai biyang. Acha, Simon tabuk Agartala si bile bo. Simon Agartala si bo tabuk, tam sanai, Agartala si bini posting tabuk bo. Bini nogo tongthok bo thango phai bo onek aram se khai tongo tabuk Simon. Agartala bo Tripura si bini posting do. Bo NCC o thangjak. Kaham no tongo. Okay, bai, tongmui rw mai saka sagra do, please. Just a minute. NCC, yes, NCC o. So guys, iko Bai Sompili ni tabuk phano ang video play khai tongkho, norok nai sinai di. Chini Bai Sompili ni bo borjani bini kumuiya baksa bike kawi kore thangwi tongo. Hinkhe walk paina thangwi tongo bo jaga o do. Hinkhe norok no koina muchungo please subscribe khai di bini o channel no. Subscribe khai kore bell icon o click khai di joto ani all viewers song. Nung le kaham da munai? Yes bai, ang bo kaham no. Ang bo kaham no. Nung bahai tong, kaham no tong no bai na, nung bo kaham no tongo. Okay, kaham kono kaham khe tonglai di. Nini YouTube channel rok bahai. So guys, please joto no koina muchungo. Haino hai phaikha chini bai Konika Debbarma, Konika Debbarma vlog ani bai. Chwng joto ni bai no belai no kaham kaham video bo kaisa vloggers no YouTubers kaham vlogs banogo. So norok jodi chajak kha bini channel bo thang di, bo baksa bo kok sa di, bini channel no subscribe khai mano, chini kaisa YouTube ni families ni wngwi bo bo samung tango. Ani moi ni nogo se abo waksa painani. Okay, nini moi ni nogo hai da bai. Okay, khaklu bai chicken tai muya chakhwi bai khaklu bai chicken ni kok sa khe tha. Ang kaisa kok sana muchungo, please, ang kaisa share khaina muchungo. Ani life o khaklu bai, khaklu mui bai chicken ano ani pi kaisa ano je songwi charimani ang jibono se pogwi maya abono. Even ang sana muchungo tabuk ani nogo ani life partner phano se ano amsuk kothok kai mui songwi charimaya kho, ang bono bo jora jora ang sao. Ani pi kaisa ano salsa ano emon kothok kai ano mui songwi charikha. Ang tamo amsuk thokjago ta. Hinkhe ang belai no chana muchungo mano no. Hinkhe Konika welcome saka bai. Okay, bai, tei baki song please comment khai di, Sompili khe tamo khai. Okay. Bai Sompili mungsa khaiya, bai Sompili housewife. Hinkhe bai Sompili please comment khai di, nono bo songo tamo khai tong hinoi. Hinkhe so all of you guys please comment khai di, sab sab tong ang thajak tom topic no twi tongmani tei pok thajak ba. Bo kok no sai tongmani ang comment pori khe pogwi thango. Je topic no sai tongmani ano muitu khai rina borok tokhai jakamo. Ani thani piya hai kai hai dana. Hinkhe thogo mwnai. Thogo mwnai wansung bai housewife. Okay, wansung bai ang house wasung godok. Dara nini real name tamo sakha please ano wasung godok. Nini real name tamo sakha please do. Hinkhe bai Konika you welcome Sompili. Okay, bai Sompili no welcome hinkha. So guys, please comment khaidi sab sab tong. Please ani channel katal hinkhe ba subscribe khaina ta pokdi bai Sompili walk paimani nai de kohi. Eko bai Sompili walk paimani tini bujikha ang bai Sompili ni video taho play khai toni ko. Walk no paikha na tini bo tini amsuk kotorma moda na o te masa saimaliya bai umoda na omo. Hinkhe kok kwrwi bai ang ni video no play khai tongo. Hinkhe all of viewers, thank you so much. Joto ani viewers song takhuk tai bukhuk song ani live stream phaimani bagwi belai no hambai. So joto takhuk tai bukhuk song no please subscribe khai di ani channel jodi katal hinkhe ba. Tai please comment khai di, noni comment makhe belai no khusi nai, noni comment khai di. Norok kaham hamya kok sanai waksa payo, i waksa payo hambai. Okay, kok kwrwi bai belai no hambai nono bo ani live stream ang bwsa kwrwngwi tongmani bagwi. So guys, please comment khai di tabuk Tripura hao bahai tong, bahai rok situation tabukni present weather rok bahai korok kolom watwi nokbar rok, watwi nokbar rok bahai tabuk sakha de please. Joto all of viewers song please comment khai di. Hello guys, joto takhuk tai bukhuk song sab sab phaikha please comment khai di, noni comment makhe belai no khusi, noni comment mutabik kaham hamya ni bisingtwi kok salainai olok sakha dara chini baksa Tiprajwk aboni bagwi nwng kuno sana de muchung. Acha, it's okay, kok kwrwi belai no hambai, hamya kok ang actually do, ang actually tabuk phano ani mokolo to ang klaiya ko omo hai, jeta hamya kok salai kono jeta video banokmani Instagram o. Tani male Instagram ang amsuk khaitaiya, agi rogo ang onek khaika. Agi o ang tini bai tom sanai tabuk 5 years, 5, 6 years ni sakang ang Instagram, Facebook o ang onek gyan dio. Hingke tabuk hingke ang Instagram tai Facebook o amsuk gyan rok ridiya. Hingke khayo khaya to wngya, abo ani thani tabuk tongkho ani account rok, but amsuk khlai diya tang. Tani bo chini chwng ang je samung khayo o jaga bo onek mana bo khaijago bla. Ta hingke saile manya aboni ang ani mokolo kaphaya ko, phiya ba ang sana muchungo je ama hai khe video khainai rokno. Buini bagwi wansukya do, borok just earning. Ang bahai khe rang income khaimani bagwi. Hai da, ang bahai khe income khaimani bagwi amo simi se borok wansugo tei kusta wansukya. Borok future ni bagwi kono wansukya. Hai da. Hingke amtwi khe video sab khai. Bisirbak prai borok gwnangni bwsarok kuni dino phano kaisa kaham sikha manjak. Kaisa doctor ni bwsajwk, doctor ni bwsla, kaisa engineer ni bwsajwk, engineer ni bwsla. Borok amhai khe video kuni dino bo swnamya. Ang kubui kubui kok sakai nai di. Je borok tabuk chini borok baksa baksa borok tongmo. Phuji wngkha tabuk chwng normally nogo tongo hai de gorib bwsa. Baksa baksa borok chakri mani thango. Yakhai wngkha Phatar hase thango company samung tongo, rang kwbangma manwi thung. Hai da 30,000 taka, 40,000 taka per month income phai. O rangno bahai khe saving khainani rwngya borok. Hai da bahai khe saving khainani rwngya. Tani bagwi hototsa rang mankha ble. Tei tong tei tongthokya wng thung ta. Agam haino borok bo tamo aswk siya. Hototsa khe siwi thangkha ble. Hinkhe rang income khainani lama manya. Hototsa khe manwi thangkha hinkhe borok abono nijino mane selfish hai khe uansugwi borok samung khai. Hinkhe ang koina muchungo amo hai bayap songno amtwi hai video rokno avoid khaidi. Je swnamwi tongnai swnamnai. Borokno nwng jesuk phano sadi, nwng mana khaimani, khaimani se kwrwi. Phiyaba chwng umsukno sai mano, jeta ama hai khe je, ama khe je video swnamya, swnamya rok. Please ang koina muchungo amtwi video no ta swnamdi. Ama khe video swnamboi chwng earning khaiya kono chini society no, chini parani borokno, chini kamini borokno, chini Tiprasa rokno chwng tolao khiklaiya kono kunu phaida kwrwi. Abo ba, amo sabo Amo, ama khe video borok swnambo, abo just borok nijini phaida ni bagwi simi se. Abo keboni phaida wngya, just chini bukung simi, chini ijjot simi se thango hai da na. Hinkhe abo belai no chaya, ang omo hai kono to ang agio bo ang onek saka, ama khe social media o thangya kono video swnammani. Okay, hinkhe social media thangya kono video swnammani, ba Instagram o thangya kono reels, hamya sita reels swnammani. Okay, hinkhe amorok belai no chaya, ang agirokbo nukha, ama hai khe kokbo saka, aboni kokno twiya konoi. Hinkhe abo ama hai rokno chwng avoid ma khainai, amtwi hai video rokno hai diba. Je borok just rang, just rang kisa manani bagwi, income khainani bagwi, iya popular wngnani bagwi. Bui sai mano ama hai video swnam khe popular wng thango, photka popular wng thango. Kintu kaham ni twiya kono popular wngya do, hamya, hamya no twiya kono popular. Hinkhe Pradip saka bai Gundi, bai Sompili, hello, tamo, tamo khulumsa ano, okay, tamo khulumsa, Olok saka dara, abo hai hamya khainai rokno chwng je buji manai rok tamo majra rithai. Abo chwngbo tabuk tamo sanai do, borokno chwng tamo majra ri manai ba. Hai dana, borok nini bagwi kunu uansukya do, nwng amtwi hai borokno jesuk comment khaidi, jesuk nwng comment khaidi, amsukno borok hamya sanai. Borok nwng jesuk comment khainai, ang amsukno barinai si. Tabuk lai thaimani salo ang chini Baby Jamatia ni kaisa vlog tongo, Baby hino, Baby Jamatia hino. Hai dana, tabuk Baby Jamatia ni saka kai, sudu Baby Jamatia, tabuk joto borok am hanya, masa mangnwi. Jemon Baby Jamatia, bo tom khe video, bo tom khe video sana, agi bo hamya kok sa, bo bini video bo tom sa. Norok ano jesuk sadi, ang amsuk si barinai, hai sa. Norok ano jesuk hamya kok sadi, jesuk comment khaidi, ang amsuk si barinai sa. Hinkhe amtwi borokno nwng sanai, borok koi de bani kono khanani kwrwi. Borok je yapri selo abono saksano uansuk ki ang je yapri selo abono kaham. Hai da, ang je yapri selo abono ani bagwi kaham. Ang rang mani tongo, income khai tongo, amo ani bagwi kaham hinwi borok uansuknai. Kintu chwng borokno chwng tei bathak maya do, borokno chwng tei bathak maya, bas chwng sabono bathak man sere man. Chwng jeta chini future ni cheraino chwng bathak mano. Bahai khe amtwi hai number one to amtwi hai video no avoid khaidi. Amtwi hai video o baksa subscribe ta khaidi, amtwi hai channel no ta naidi, comment phano se ta khaidi. Tini nwng nainai, nwng comment khainai, o video no tamo YouTube tei khaijak recommend rohornai. Hinkhe bui teibo nainai, nwng yakhe bo, bo yakhe bo nainai, nini thani phaikha nwng ta sanai de amhai video no. Bujikha? Poila khe chwng abono avoid ma khainai, abono avoid khai khe chini sajwk sajla song, chini future ni cherai rok abono nuk yang nai bo. Borok nukha khe borok na babak phutuk phano, borokni video no, borokni buphayung apon thwi bara, thwi bara bai asani buphayung nuk phano, borokni kono man somman thangnani kwrwi. Borokni bupha nugwi tong phano, borokni kono lachimung thangnani kwrwi. Ulta se borokno support khainai, khe borokno sawi maya, support khainai, bahai khe support khainai seman hamya, wngo, nwng rang income khai tong bwle khaidi, rang income khai tong bwle khaidi, amo simi se borok sanai. Kintu nini je ijjot thangwi tongo, nini je bukung lasajak tongo, abo borok kunu dino uansukya. Ani uansukma khai, ani uansuk khe abo Insta live stream khainai rok ni earning ni bagwi ya, tongthokjakmani kok si wngjago da. Yes, abo bo no rang ni earning bo phaio, Instagram teibo rang earning phaio, hai de na phaiya tongya. Rang earning bo wngo, top tongthokjago hai da. Bui, tabuk boni video no bui sisa nainai, borok sak sakno onek kotor tongjago ta. Keha jaga baksa baksa borok naidi, chini bukhukjwk song Bangalore thango, Hyderabad thango, joto bukhukjwk no saya ang. Masa mangnwi bukhukjwk song tongo, takhuk song, bukhukjwk simi takhuk song jotono, takhuk song tai bukhuk song Bangalore o, Hyderabad o porina bagwi thango, rang kabang mano. Hai da, wngkha sorry, porina bagwi thango. Hinkhe no ma baba bumsuk kosto khe rang aji oi rohoi tong. Abo borok khel khaiya. Borok tamni khel khai, anthe rang tongo, rang mano, nwng rang hoi kang bahai khe porinai, nwng rang hoi kang bahai khe mo painai. Phataro thango, photo wngkha, hotel o thango, mai chao, kisa park o thango, khe uansugo. Je borok thangya kono samung tango, borok rang kamai khena thango, rang kamai khena thangya khe nwng rang saving khaidi. Hai da, o kono tei kono agi bo ang bebak no saka, rang no saving khaidi, kintu saving khai glak. First beton mankha tam khainai borok, beton mankha mano 30,000 taka, beton mankha 40,000 taka, beton mankha 20,000 taka, beton mankha borok obo tam khai. Park o thanai, hotel o thanai, party khainai, ri kaham chunai, sakang pore shopping mall o thanai, bo dresses kaham tong, hai da. Bo jaga dresses kaham tong, damni dresses painani, ri kaham painani, abono chai tongo chini borok rok. Poila. Hai, amhai no chwng avoid ma khainai, nwng phataro thango nwng porina bagwi poridi kaham khai, kaham poriya konoi, kaham tongmungno swrwngya konoi, kaham nogo phaiya konoi, kaham chakri mandi, kaham job mandi, tai kaham chala naiya konoi, nini life nwng naithok khai susto, susto khai nwng tongdi, kaijakdi, hai da. Abono chwng uansukya chini bukhuk song, eba chini takhuk song. Ba, prai borokno, prai borok bolte 100 ni bisingo 10% borok amhaino tong, hai da. Hingke borok tamo uansuk, sak sakno borok onek, ang onek kuchugo kajak, ang onek naithogo. Amtwi hai borokno jeta sitra samung tangnai, borok chini borokno kunu dino hamjaknai kwrwi. Nwng jesa phano IPS phano pori tongdi, nwng doctor phano pori tongdi, engineer pori tongdi, nwng borokno guide khaina bagwi chaitokdi. Nwng borokno guide khaina bagwi chaitokdi, ulta bo nono sanai nwng le rwngya, nwng siya, nwng sajaknai. Ang onek bar sajak, bujikha, ang onek bar sajak, agibo ang Facebook twi, ang kok saka, ang nono comment porinai kisa do, please, mind ta khlai di, ang kok saka ko. Ang age o Facebook twi comment khai phuru ang prai borokno nukha, ang borokno bo ang tom sa sere, borokno bo ang sao ki, "Are takhuk, nwng, nini life nini ichha. Phiya ba nwng nini life no nwng naithok khe twlang di. Hai da, nwng bahai khe nini life no nwng borbar khai tong ba. Nini ma tongo, nini babu tongo, nini buphayung tongo, borokni ma khano naisik di, nini future naisik di." Borok tom sano, "Ani life, ani ichha, nwng sani sabo, chwng bumsok hamya hinjak." Okay, ulta se chwng siya hinjago, norok siya, nukya, saimanya borok, tini Facebook o phaikha, kisa jaga mobile nukha hwnkhe no, kisa jaga tomo smartphone twi kha hwnkhe no, chini Facebook o mankha hwnkhe no, nwng bwrwi nukha hwnkhe no comment khaio, kaham wngjaknani bagwi, kaham hinjaknani bagwi. Amtwi ulta se ang se nije nije bejati wngthago, mansukma thangpaio ang se ulta ulta. Ha, amai sajak nai je nwng. Nwng norok bwrwi nukha hwnkhe no comment khaio, bwrwi nukha hwnkhe no amtwi kok sao. Nai tongdi, nwng tongthokjak khe naina muchungkhe naidi, naina muchungkhe naiya, tamni bagwi amhai comment khaiba nwng. Ani life, ani ichha, nwng sani sabo. Amtwi ano sao. Hai da. Hingke abo belai no chaya kok, belai no sitra kok, amtwi hai comment rok. Hingke aboni bagwi ang are ya tam khainani, amtwi no ang abo twi kono ang bodol khaijak. Ang sanani se yakar dikha tabuk. Phiya ba tabuk ang sanani muchung ya phano ani gana o hamya samung nukha ang ma sao. Yapri sila khe ang ma sao. Abo khe ang lai thangmani salo bo kaisa abo twi video ang swnam kha do. It's okay, ang tabuk comment porinai, chini takhuk chwng ano comment je khaimani, poila khe Pradi saka, takhuk Pradi saka, "Charai kho, charai kho dara, somoi joto borokno phwrwng ribo." Yes, yes, abo thikno tongo. Phiya ba tabuk nwng saka, tabuk nwng saka, tamo tabuk saka nwng charai kho. Charai kho dara, somoi jotono, joto borokno phwrwngo. Phiya ba o jora phaite phaite ta nini jora lai thangnai bwle. Hai da na, nwng sama kokno thik tongo, bo tabuk charai kho. Somoi jotono phwrwngnai, somoi phaite phaite borok swrwngwi thangnai. Kintu o jora phaite phaite hoito ba ma heng thangnai ki boni life borbad wng thangnai, tab tak, tab tak somoi pai thangnai. Hingke bahai khe te o jorano bo kiphilwi mano teisa. For example, ang tini chalai kho hinwi ang siya hinwi, chwng to tabuk nwng to saka chalai kho hinwi, kaham kok no, ang bo sanai borok chalai kho. Kintu je video swnamnai, je ama khe samung tangnai borok ang chalai kho bwle, ang mungsa bo siya. Ang tini ama khe samung tangnai video hamya khainai, ang tole tole ani o je video ang tolmani pore bo nugwi tongnai bwle bui, ani mansukma thangnai ang borokni ang bahai khe abono, obo o tinini jorao, is, ang o dino omo hai khe video swnamya khe, tini ani mansukma thanglak khamu, tini ani omo hai wnglak khamu. Amtwi hai rok, hai da na. Amtwi hai rok, bahai khe uansukma phai, abo te ang o dino te kiphil phaikha khe, ang ama khe samung tangnai hinwi borok uansuk khe o samung kiphil de mano ba na. Ang pore khe kisa somoi ni bagwi entertain wnglai. Long term no tamo miserable wng thango. Amtwi chwla borok rok, amtwi chwlai bwrwi rok, chwla bwrwi poila poila simi enjoy wngjago. Yes, abo thikno tongo, poila poila simi no enjoy. Ang saka bole 2 minute ka moja zindagi bhar ka saja abo kaisa uansukdi, jekunu jaga bo. Chai nwng tabuk pek nakha, nwng tini chuwak nungkha bole, aboni kisa, kisa ni bagwi nwng moja wngnai, 2 minute ka moja zindagi bhar ka saja. Abo mane, abo kok saka khe baksa baksa borok tamo hamya mansugo. Bo tamo hamya negative kok sana thangkha to, negative kok saya. Tabuk amo sawi mano, education channel o amo hai kokno twi sawi mano. Hai da, tabuk amo wngwi thangkha joto kisu na. Chai nwng chuwak nungdi nwng, ek pek chuwak nungdi, dui pek nungdi, tin pek nungno muchungnai, char pek nungno muchungnai. Kintu khanao nini bokhorok sanai. Nini nwng tini kisa khana kisa, soni kisa, onek, onek jaga tongmani nini life borbad wng thanai. 2 minute ni moja, obo bo thango. Tei khe abo tongo 2 minute ni moja, zindagi bhar ka saja. Nwng tini moja manai, video swnambo entertainment wngnai, but nini life borbad wng thanai bo chwng kebo saimanya, bo hai da na. Chini takhuk Opu Sami saka, "Hello dara, sari kaham, eko belai no hambai, sari kaham, ani net ses, okay, Mithun bai, ang bag, ang bag, ang bag hor kaham, okay, bai hor kaham, belai no, material extensions does not last forever, every player's growth have a downfall, downfall, physically limitations will make you happy." Yes, yes. for a while, but later on when you come to reality or you face nothing. Na, nai do, Thaichung Ochai nwng samani hai kheno, tabuk bo omono really, chwng kaisa kok to tom sanai ang tabuk, nukra kok sari sari ekso pogwi thangkha. Phaide, phaide khe pogwi thangkha. Kaisa kokno hotat khai tasmali ang tabuk nini o kokno phiya kono ang bo kok sana mani. So kok kwrwi. Abo borok je amai khe sana mani hai de na borok tinini tongthoknai, khana tongthoknai. Kintu bong life o borok kuno naithok khe twlang maya. Hai da. Chwng nini physically activities wngthuk, ya nwng drinking wngthuk, hai de mana nungjanai, phekjanai manwi nungthuk, ya physically relationship wngthuk, ya nwng jekono jinis na kaham samung entertainment khaidi, kaham borok bai entertain khaidi. Hai da. Nini life bai baksa, nini life partner bai baksa, nini life partner bai baksa nwng entertainment khaidi. Abo nini life long term nwng naithok wng thangnai, happy wngwi thangnai. Hai da. Kaham jaga o nwng entertainment khaidi, kaham jaga khe nwng kaham samung tangdi. Phiya ba chini borok baksa baksa borok, chini borok bole joto borok ya, baksa baksa borok, prai borok, prai 100 ni bisingo, 100 ni bisingo 1, 2% borok amo hai khe hamya samung tangwi borok entertainment manwi tongo. Hai da na. Eka abono ang age bo ang onek bar kok saka, abono twiya kono tei ang video bo banokha je chini phatar haste thangya konoi ereng ereng je tongthogwi tongmani, je rang income khai konoi faltu khorcho khaimani, je YouTube o hamya video rok swnam laimani, abono twiya konoi. So guys, please comment khaidi, sab sab tong ani live stream o joto bayap song, takhuk tai bukhuk song belai no hambai. Joto guys, please comment khaidi, ani channel jodi katal hwnkha, please subscribe khaina ta pokdi, tai subscribe khaima loge loge bell icon o click khaidi, please. Ang jotono koina muchungo dara, dara chung young men jara hamya lama bai kwrwngnai no stop khainani lama de tong? Naidi do, chung keboni bwkha o chung habai maya. Hai da na, chung kebono bwkha o chung habai maya khe chung bono stop khainani bagwi. Kintu lama kwrwi tongya, lama tongo. Lama chung ma naituknai, chwngno kebo lama riya. Chwngno lama ma ri, chung lama ma naituknai. Hai da. Phiya o lama chung bahai khe mannai? Ang bono sungnai, tabuk chung ma khema chara sano. Chung tei khema chara sano. Ta sungdi, yapri seldi, step nadi, ang tini buyam hakhe hamya kok sao. O borokno kok sungdi, o borok basa kok sadi, kubui kubui kok sa khe nwng je borok chini bukhukjwk song je tabuk kaham pori tongo, kaham samung tang tongo, borokno bujukdi, kaham video khaidi, kaham kok sadi, amtwi hai video no avoid khaidi suruna bagwi. Borok amhai video nukha khe teibo je hamya borok bo, je kaham borok bo hamya no lama thangna chance tongo. Je amhai video no avoid khaidi. Okay, first of all, tamoni chwng avoid khaidi. Aboni against o kok sadi. Je borok amhai khe kok saka, tabuk bini against o nwng jekho kok sana bo already bo automatically stop wng video no nai tongkha. Nwng bini video nai tongkha, nai tongkha, like khainai, comments khainai, nai no tongnai, watch time barinai. Hinkhe bo amo khe tamo amhai khe video banana bagwi bo teibo jora mannai, bo teibo muchungnai. Ani viewers song ano hamjago. Last khe bini tamo lakho subscriber wngnai, lakho subscriber wngthana, hajaro lakho subscriber wngnai, bo khe tamo sanai. Joto viewers no ano hamjagwi tongmani bagwi belai no hambai ini bo kok sana. Ano hamjagwi tongmani bagwi belai no hambai. Are bono sabo hamjaknai ba? Bo sanai khe ang ma khe video swnamani abono kaham. Ang bagwi ang ma khe video swnamo, ang bagwi ang ma khe video swnam tongma bagwi ani video no nai tongma bagwi belai no hambai. Ang ma khe o bwrwi oro khe kok sanai ya, o takhuk ang ma khe kok sanai. Hai da na. Hinkhe ang bagwi first of all to omo hai video no avoid khaidi, ta naidi, ang hai borok baksa. Hinkhe bini ijjot to thangwi tongkha bo, bini ijjot no se naisikliya hinkhe nwng bini ijjot no teisa rohorna bagwi chai tongdi. Abono reverse khaidi, sida sidi kok sao reverse khaidi bono nwng. Taki nini nwng bini video no naiya konoi nwng nukha ble. Hinkhe jemon bini kok twi nwng saka hinkhe amo buibo nungnai. Hinkhe buibo je khaya, je borok samung khaya, borok bo kisa le uansuknai khlai maya kunu samung kwrwi chwng yapri selya khai nwng ang yapri selya kebo selnai kwrwi. Hai da chwng bono bo kisinai, bono bo kisinai, bono bo kisinai wngkha wngya. Chwng poila to chwng yapri ma selnai khe bahai khe chwng o samung no chwng katinai. Hai da abono chwng ma uansuknai. Khlai mano. Hinkhe ang sama khai kunu kaisa jo group swnamboi. Abo ang sawi maya khe kunu kaisa group swnamya kono nwng stop. Nwng koijona bwrwini bwskango thangnai, ya nwng koijona chalani bwskango, koijona takhuk tai bukhukni bwskango thangnai, koijona takhuk tai bukhukni nogo thangnai nwng nini group twiya kono sani. Koijona thangnai. Thangmanani kwrwi. Group khaya konoi aboni twiya kono nwng kunu bas group khaya kono ang khanai nono kaisa samung tangnai group khaya konoi. Nini society ni bisingo. Society ni bisingo nwng group khaidi. Nogo kaisa group khaya konoi nini yapri sele nini ang lai thamani salo bo. Sorry. Ha, takhuk, nwng samani kokno ang kisa haino sajanai hai muitu manphaikha. Ang laithamani salo bo kaisa video mano kha, aboni twi akonai. Tabuk group kaisa khanani. Group khanani borok khanai bo khai mano nwng, obviously khai mano. Abo belai no kaisa kaham kok nung sungkha. Chwng chini mone khaidi ang 10 jona, 10 jona khai kaisa chwng group khaka. O 10 jona poila o chwng tamo khainai, parani okra chakrano chwng nihinnai. Hai da, parani okra chakrano nihinnai akonai chwng kaisa meeting khainai, kok sanai. Nijini bwsajwk, nijini bwslani beparo chwng kok sanai. Chwng nini bwsajwk chini para o hamya, hamya chwng guide, hamya guide khaiya. Okay, chini para o hamya tongmung khai diya chwng. Chini para o chwng drugs rok khe hachal tannai. Chini amorono chwng nwng twi akonai nini society no nwng karak khai mano kaisa group twi akonai nini para o. Hai da. Hingke abono tamo khainai tini poila nini para o bini ama, bini babu okra chakra thik wngkha khe cherai rok akhani thik wng tongo. Tini nwngbo chuak nungya konoi para o gurugwi tongkha khe, tini khoroksa okra bo chuak nungya para o gurugwi tongkha khe, o chuak nungnani o cherai chikon tei nukha khe, o cherai chikon nukha khe bobo o tongmano surungnai. Hai da. Hingke abono avoid ma khainai. Tini borok jodi nini kaham tongmano nukha khe, khana bo bo nini kaham tongmano surungnai. Hingke nini kaham tongmano se borok surungwi tongkha khe, sorry. Hingke nini kaham tongmano surungwi tongkha khe, nini jibono phano bo ama hai khe hamya video sanai kunu dino bwkha phai glak. Kaham guide ma khainai, kaham tongmano ma phunuknai. Ang abono tini video sanamkha, ani video thangya kono ekbar check khai di. Hingke oro bahai khe chwng chini parano chwng society no chwng bahai khe khaui mano, hai da. Chwng bahai khe drugs addict no chwng, mane drugs no chwng paro habiya, chuak ara chwng bahai khe hachal tenai, chini society no chwng bahai khe group khai kono chini kami no chwng naithok khe tonwi mannai. Okay, hingke tongmung kaham phunuknani, tongmung hamya no chwng hachal khe tongnani, amo hai kok rok no chwng sao, amo hai kok rok no chwng bahai khe samung khainai. Aboni step to step ang ani video ni bisingtwi ang already ang coverage khai paikha. Do, hingke nwng abono bo nai mano, thangya kono nwng nai nai di. Okay. So guys, sab sab phaikhe please comment khai di, jani jani district o group swnam na ta. Swnam ma district ya, jani jani district ya, jani jani every gram o, every para o, to mane nwng nini society nwng khai mano, group swnam mano. Protek para o se. Nwng group khainani bagwi kaisa protek district o khaikhe wngya. Protek kami o jani jani kami o khaina nangnai, hingkhe wngnani kwrwi. Nini kami o nwng nini kami no bahai khe khanani, bahai khe khanani bolte ekdom dukhu bai khaui tini nama haiya. Hai da na. Hingkhe aboni twi ekbar ani channel habwi nai di, ang oro detail khe ang saka chwng tom tom samung khaina nangno, bahai khe nwng paithak jora twi naiya kono kaisa comment khai di, take ang samana bagwi nwng oro thangwi naikha, naikha ano. So all of you guys, please comment khai di, sab sab phaikha ani live stream o. So, belai no hambai joto viewers, takhuk tei bukhuk. Norokni comment ni bisingtwi belai no, takhuk tei bukhuk chwng bahai tongbai lai, please comment khe kaham kok saka nwng Rajen Tripura. Hello Rajen, Rajen Tripura, belai no hambai ani live stream phaimani bagwi. Joto viewers song, takhuk tei bukhuk song, da Rajen nwng boroni tai video jodi katal hingkha jotono koina muchungo, jodi ani channel o ani video jodi nok chathak hingkha, please like khai di. Like khaina bagwi ta pok di, like khaina option mai kaba saka o three dot tongo, oro click khai di, dot, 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 oro click khai di, then o jaga like ni option manai, like khlai di. Tai ani channel o katal kha, please subscribe khai di, subscribe khaima loge loge bell icon o click khaina bagwi ta pok di. Jehetu ani bo educational channel, aboni bisingtwi ang protek video upload aro. It's okay, mwnai nwng ani contact number nwng already mankha na? Hingkhe nwng ano baksa contact khai di. Hingkhe contact khai khe ang kok sanai, aphuru nwng saimanai ki ang tamo job khai. Live video ni bisingtwi joto kokno sanani bagwi mane koina muchungkha. Hingkhe jephuru nwng ano baksa kok sanai, aphuru chwng manai do, nwng saimanai ki ang tamo job khai tong, ang tongmani jaga o. So guys, please comment khai di, sab sab tong, ang tei bisi jora tongrak, tei five ang chai tongnai, ani phainai bwskang salo ang onek kotor kolok khe tongna bagwi live video o. So Pradi tongkha, hello Pradi, tongmani bagwi belai no hambai, please comment khai di kisa bahai sagra di, ang last, ang next month o, I think ang nogo phainai. So ang nogo phaikhe malainai no baksa, brother. Belai no, no baksa malai khe belai no khusi wngnai ang. Okay, hingkhe poila to no baksa malainai Astobol ground o, okay. Astobol ground o malai khe hingkhe tabuk kolomani jora ba party khainai no baksa ground o, okay. Ground o party khainai no baksa Astobol ground o, okay. Hingkhe Pradi bai party ready da tong nwng, sakhe do. Party mane tamo Astobol ground o party mane tamo cold drink party do, cold drink. Mane, like nini Thums Up, okay, okay, Sprite, Coca-Cola, amhai rok ta. Hingkhe aboni bisingo kisa, tamo sanai kisa fast food rok normally. kisa chamung rok tongnai hai de na, nwng baksa malai achuk kok rok salaina o jaga o belai no tongthoknai. Jehetu nwng bo Agartala no hwnkhe ang bo to Agartala no tongo. Ang jephuru nogo phaio, Agartala phaio, aphuru malainai kok salai nwng baksa. So guys, please comment khaidi sab sab tong ano live stream o. Dara je nwng tor tongo, please comment khaidi, bahai tong sakhe di nwng, tai nwng boro tongdi comment khai ani live stream o tongmani bagwi. Tai all viewers, so please comment khaidi sab sab tong. Belai no hambai, ang live stream o ang bwsa kwrwngwi tongmani bagwi joto takhuk tai bukhuk song. Norokni comment ma khe se kok satogo, norokni comment ma khe kok satokya, norokni comment rok khaijadi, please kisa norokni comment ma khe belai no tongthoknai. Sak sak to kok le akheno mane sak sak no mentally da hai mano joto kobor hai ma tongjago. Kobor kok sama hai khe ma tongjak tongo ta, amo bagwi norok comment khaijadi please kisa no. Hinkhe Hemendra Tripura. भैया जी, आप अभी कहाँ है? हरेंद्र त्रिपुरा। भैया जी, मैं अभी फिलहाल यूपी में हूँ, बस वहाँ पर बैठा हूँ। To nwng bahai tong, please ano Kokborok bai comment khe khe ang belai no khusi wngnai, jehetu ani bo Kokborok, ang Tiprasa wngwi, ese ang khoroksa Tiprasa wngwi Kokborok bai kok sanani muchungo, Hindi bai kok sai mano, no problem, sanani manaya, kintu Tiprasa wngwi ano Tiprasa kok bai no kok sadi ta, ang bo teibo khusi wngnai. Ang oro Hindi bai jora jora kok sao, saya ya, tani bagwi ani jaga viewers tong jora Hindi kok sanai bo tongo, hwnkhe borokno bo kisa ang bujuna nango, hwnkhe ba ang Hindi bai kok sao ta. Mithun Debbarma, hello, hi Mithun, welcome ani live stream phaimani bagwi ani mung twi. Ani para khe ang, tamo ani para khe, ani para khe, acha, nwng hai uansukma kaham wngna nango, belai, belai tabuk i jora no chini Tiprasa kami amchai rogo hamsa je, takhuk Rajen Tripura no belai no hambai nwng ano hwnkhe kaham comment khaimani bagwi. So thank you so much. Hwnkhe kaham kokni saka khe tabuk kaham ang simi do. Kaham chwng jotono. Bebak borok no tong kaham. Ang le tong ba. Ani sere kaham kabangma no tongo. Ani sere kabangma ya. Lakho hajaro borok tongo. Kintu kaham phano borok focus phaimaya, mane buino sawi maya, bwkhao chobwi tino, bwkha avoid khaidi, ta naidi, ignore khaidi, amo haino hamya video no ta naidi, hamya kok no ta santo, ani sere kaham uansuknai kabangma no tongo, ani sere kaham kok sanai kabangma no tongo, phiya ba borok kaham kok no share khaiya, hamya kok no share khai, kaham uansukmani tong phano. Okay, David Tripura, hi, hello David Tripura, welcome takhuk David, belai no hambai. Dara nwng actually tamo khai, tai tamo job rok khai, tai boro tong, ang nono Tiprasa rok no chubama bo nugo, nwng tamo neta na tamo dara kisa sagadi. Acha, nwng ano kaisa question khaikha ang nono belai no hambai. Hinkhe David Tripura, ang nini question ni answer no ang rinai. Hinkhe ang kuno neta ya, ang kuno politics khaiya. Okay, just ang kaisa employees, nwng ano nukha, nukha na agi rogo bo nwng Kok Tripura o wngkha na, Dongur TV o nukha na, Surang Jati o nukha na, Haping TV o nukha na, Chini Khorang o nukha na, bebak jaga no ang jephuru nogo phaio, aphuru chini activities tongo. Ang nogo phaiya phano activities tongo, chini activities continue choli tongo, ba ibar kisa chini o mas, o bosoro, o bisingo kisa chini activities kom wngwi thangkha. Kisa problems ni bagwi, financial problems ni bagwi chwng nok rok tangwi tongo, aboni bagwi chwng buino chubachu khlai maya, bosor kaisa wng tongkha. Ba chwng tabuk sapta kaisa ni bisingo chwng khoroksa Dalia Debbarma hinwi tongo, norok nukha na, khobor rogo nukha na, Dalia Debbarma bukhukjwkno chubanani bagwi chwng chaitogwi tongo. Chwng already bini nokni borok bai chwng kok saka, chwng o saptani bisingo chwng bono thangwi chubanai, bumsuk amount chwng bini bagwi budget tikhlaikha abo chwng, takho ang nono tabuk saglak, live video ni bisingtwi ang saglak, tamni bagwi abo samani bo chaya. Hinkhe chwng thangnai bini nogo bo thango chwng chubanai, chini samungno chwng kisa activities khaina bagwi chaitok tongo. Chwng kisa chwng tabuk office nok rok tangwi tongmani bagwi chini financial problem ni bagwi chwng ek bosor jora twi kisa bondo khe tonikha. Omo hai khe donation rok khaimani ta. Hinkhe actually ang tongmani tabuk UP o tongo, ang Uttar Pradesh Kanpur o ang tongo, hinkhe ang oro samung tangjago. Hinkhe norok khana khana kha, David, takhuk David Tripura, Tiprasa Sengkrak Motha hinwi. Tiprasa Sengkrak Motha hinwi nwng khana khana kha, sakhe dano please kisa comment khe sadi. Hinkhe khana kha khe bo khana kha, please sakhe nwng ayang twi nuk khana ano. Okay, hinkhe so belai no hambai ani live stream phaimani bagwi. Hinkhe jodi khana kha khe bo ang sana muchungo Tiprasa Sengkrak Mothani founder khe ang, hinkhe ang tabuk o jaga, ang tabuk o jaga tamo office in charge o jagani tai Tiprasa Sengkrak Mothani. Hinkhe chwng o Sengkrak Mothani chini kaisa NGOs tongo, hinkhe abo already chini government registration wngwi thangkha. Hinkhe ayang twi chwng chini kwrwini khungni takhuk tai bukhuk chwngno chwng chubachu khlaio. Hinkhe chwng joto borokno chwng chubachu khlai maya, bas chwng je mansak hai de na, chini torof se, chwng tabuk phano tabuk hai jora khe chwng kebono, keboni thani chwng 100 taka rang sanya, 1 taka chwng rang sanya, yes dara khanajak tai nono bo nukjak chubamani. Okay, belai no hambai, hinkhe chubamani nukmani bagwi. Mwnai hor kaham, akondo ang thuka, ang thangkha. Okay bai, hor kaham nono belai no hambai. Hor kaham bai, good night, tei imang kaham nukdi, tei khana phungo kaham khe bwchaui teisa kaham samungo yapri seldi bai, belai no hambai. David saka, nukha, ako nuknai no. Hwnkhe belai no hambai nwng comment khai tongmani jaga bagwi. Hwnkhe emhai khe tini nwng ang yapri selya khe, nwng ang Tiprasani bagwi samung tangya khe, nwng ang emhai khe NGO twi samung tangya khe sabo tangnai ba. Chwng su kok sao, drug awareness program chwng khaio, school o thango, chwrai rokno chwng donations khaio, kolom khata rok bago, chwrai rokno thangwi akonwi chwng hambai mwnai. Okay bai, belai no hambai nono. Hwnkhe chwrai rokni future ni kok sao, chwrai rokno kaham khe guide khaio, school o thangwi akonwi, jaga jaga thangwi akonwi, amhai rok ta. Hwnkhe drugs awareness rok khaio, program, amoni program rok chwng khaio chini NGO ni bisingtwi. Hwnkhe kok kwrwi chwng tini nwng ang bo khaiya khe sabo khainai ba na. Hwnkhe chini takhuk Rajesh ni kok ang sai nai bini kaisa comment pori kho. Hwnkhe brother ani yango watwi wai tongo, current bo kwrwi wngkha, hwnkhe phone kisa charge kom do, malai nai next live o, good night, good night design o. Very good night. Okay. So kok kwrwi bai ni, takhuk Rajen. Belai no hambai ang live bising phaimani bagwi, nini watwi phai tongo kho, ani live video kotor kok ya. Kotor kok khe tong chini bagwi. Nwng watwi ni bising bising ang basa kok sai tongo no, ani live video nai tongo nwng. Yango watwi phai tongo, yango pherang kok tongo no. O jaga o nini bagwi video norok je tong tongnai, norok belai no hambai yapharo, kintu norokni watwi rok phai tongkha hinkhe. Please, norok mobile switch off khaidi, ani live video ni end wngwi thangdi, hwnkhe mobile switch off khaidi, amo pore, tamni hwnmale norok ani live video nai tongnai, amo basa kok khwnathokjagwi kok saui tongnai, tongthoknai. Ani phaida wngna jaga o, kintu ang ani phaida bai simi abo kunu dino ang hamjakya. Ani phaida norokni nuksan abo ang kunu dino naiya. Ang muchungo ki norokni, first of all, norokni life naithoknani, norokni samung naithoknani, kaisa mobile painani bagwi chwng amswk kosto khaina nango. Kaisa 10,000 taka wngthok ya, 5,000 taka wngthok ya, 1,000 taka dam wngthok. Rang rang no mobile, mobile no. O mobile no chwng paina bagwi bumswk kosto khaina nang. Kintu abono chwng watwi no ani live video naiya konwi pherang kok khe o mobile nosto wng thangnai. Amo hai khe chini amswk kosto khe paimani mobile chwng barbad khainai. Hingke sudu amswk amo simi ya. Tabo pherang kongnai, mobile nosto wngnai, hingke pherang kongnai, tai ani sago bo effect nani chances tongo. Hingke amo hai rokno please norok avoid, ignore khaidi. Live video borok kok ya, ang borok kok ya, ang tini khana phainai, tini khana baksa ang malai kok sanai. Hingke tai kaisa kok tomo charging o mobile berai kono mobile ta naidi, charging o berai kono nini jodi mobile battery paikha hingke norok please ani live video ni off wng thangdi, okhor thangdi, live video ni okhor kono nini mobile rok charge khaidi, mobile charge khaya kono sabsa jaga charge pini ang por kaisa phainai khe pacha phaimano na. Hai da na, okay, jo, thank you. Joto bayap sono ang bo tei bisi tongdi ani live stream bo ang osuno pairi sinai. So, belai no hambai, ang khe takhuk David nwng toro tongkho sagra do live video. Please comment khe sagra di sab sab tongkho ani live stream bo. All of viewers takhuk tei bukhuk song bahai tong belai. Please sab sab tong kisa comment khe sadi joto bayap viewers takhuk tai bukhuk song bahai tong belai, please comment khe de. So thank you so much. Next time o next live stream o malai norok baksa haino hai. So joto bayap sono hor kaham hinai ang tabuk. Joto no hor kaham tai imang kaham nukbai di khana, jora ma hwnkhe ang haino hai live video phainai. Jora to ang tongo sosmano phaimano live video phiyaba actually ani mood kisa kaham khe jang phai khe bang phaina muchung khe bang phaijak ang go. Jo all viewers, belai no hambai joto takhuk tai bukhuk chuno joto no hor kaham tai imang kaham nukbai di, kaham khe tongdi joto no khana phungo dakti bachai konoi exercise khai di, morning walk khlai di tai kaham samung yapri selna bagwi chaitok di, hamya samung no nukha hwnkhe avoid khai di, hamya yapri no ta sel di joto ani bayap song. So joto no hor kaham. So please ekbar joto no comment khaijadi. Tai joto no koina muchungo ani channel jodi katal hwnkhe ba please subscribe khaidi. Subscribe khaima loge loge bell icon o click khaina bagwi ta pokdi. Joto ni all viewers takhuk tai bukhuk chona belai no hambai, joto no hor kaham tai good night. Thank you so much ano live stream phaimani bagwi. Joto no hambai.